Nyoe keubiasaan, bang, keubiasaan. Meunan tabuka keudè na gob lakèe seudeukah, lakèe meu'ah boh, gohlom na peularis. Tanpa kita sadar, itulah pelaris kita. Nyan keuh nyan peularis nyang geuyue lé Allah Taala jaweueb keuneuk tes. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jok. Cit hana péng lam suet teungku, jok labang meusiôn. Tanyoe meukat labang, jok labang siôn. Jok ju labang keu reunda, cing laju jok nyoe nyang na apa? Meunyoe keupeue lôn nok, labang keu reunda apa tengok. Yo. Asai kana. Hana soe geutok pintoe teungoh-teungoh malam nyoe, nyoe tagulong ju ija kon geutok. Nyoe kata keuneuk dot, soe keuneuk geutok. Lagèe nyan tabuka teuntra. M16 bak jaroe. Makong gagap tanyoe watèe nyan. Bapak, pak, ada ke? Kon lagèe nyan ujong ni. Yo tanyoe, reman tanyoe yoh goh meurumpok. Oh ka meurumpok, hana lé. Meureman tanyoe bang kon. Rata-rata tanyoe, yoh gohlom meurumpok. Oh, lagèe nyoe kutak, lagèe nyoe kucang, lagèe nyoe kutek-tek, lagèe nyoe kucukèk. Meuka meurumpok, teuadé. Hana. Kamoe inoe nyang na seumeubeuet-seumeubeuet bak dayah. Kamoe nyang seumeubeuet-seumeubeuet bak masjid, peumateri majelis taklim. Kami cuman bisa mengajak. Teungku-teungku, gurèe-gurèe kamoe nyoe bisa mengajak. Itu cuman. Hana leubeh. Kami cuman bisa mengajak. Sabar atau tidak, terima ataupun tidak, nyoe terserah pada diri pribadi orang yang mendengarnya. Bila tanyoe ingin leubeh gèt, maka jadikan momen tahun baru Islam ini menjadi momen tahun terbaik bagi kita untuk menyongsong tahun setelahnya. Abang, bapak, ibu, dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dalam buleuen nyoe, Allah juga menganjurkan, Rasulullah juga menganjurkan kita untuk berbuat baik. Maka, seubeutôi jih Muharram nyoe yaitu bulan seluruh para nabi-nabi. Banyak kejadian-kejadian yang terjadi di bulan Muharram berlaku pada diri Rasul, yaitu nabi yang telah diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abang, kakak, ibu dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam kitab I'anatut Talibin itu dikatakan, nyoe cuplikan-cuplikan kecil mantong lôn tuan sampaikan, peugah inan, barang sigasok, nyoe uroe Asyura kon ka toe tanyoe, malam nyoe padit? Lapan, dua uroe teuk akan sampai hari Asyura 10 Muharram. Barang siapa di hari Asyura itu menyayangi atau tatem gusuk ulèe aneuk yatim atau menyayangi anak yatim, maka sama artinya kita menyayangi seluruh anak yatim yang ada di permukaan bumi ini. Gusuk ulèe aneuk yatim sama lagèe tagusuk bandum ulèe aneuk yatim. Tapi ingat, boh, sama. Kon o-o. Lagèe nyan. Kon biet-biet. Sama. Mislu syai' laisa bisyai'. Kon lagèe nyan. Lagèe nyan jih. Sama seperti kita itu mengusap kepala anak yatim. Bahkan ibu bapak tuan bandum kan, mengusap kepala anak yatim diberikan fadilah oleh Allah, pahala oleh Allah sebanyak rambut yang ada di kepala anak yatim itu sendiri. Meunyoe aneuk yatim nyan botak, adungku kiban? Nyoe kan jeuet keu pertanyaan cit, tanyoe teubak meunyek-nyek cit udeb, oh. Le cit peue tatanyoe. Meunyoe aneuk yatim nyan botak, adungku, padit ôn, padit geujok pahala. Kalau aneuk yatim nyan botak, gusuk cit. Pakon? Akan ditakdirkan rambutnya sebanyak, meunyoe benan ulèe, bak ulèe gob laén dub na ôk, dub nan keuh bak ulèe aneuk yatim nyan. Tapi dengan catatan, bèk bloe sikureueng, peubloe sikureueng dalam ruweueng beuna laba. Nyang bèk nyan. Jaroe ateueh ulèe aneuk yatim, mata ateueh mak aneuk yatim. Nyoe nyang hana bisa. Ni yang ndak boleh. Sebab banyak daripada kita itu mencari kesempatan dalam kesempitan. Ha, nyan, nyan, bantu-bantu mantong. Ha, nyan. Bèk teuk jok péng 200, nyoe jok péng nyoe, nyoe cit jok péng bak kah, teuk ka peugah bak mak kah cit jok. Hana payah. Hana payah. Iya. Jadi bantu itu kan makna jih lagèe nyoe. Bantu aneuk yatim nyoe tu beutôi jih kan. Nyang keu kadang-kadang gura cit buet nyoe. Tak takarat ndeuk payah cit. Cuman nyang keu tanyoe bang, meunyoe tabantu aneuk yatim dak jeuet bèk tateupeue keu mak ai. Nyang ka tuha ndeuk ka beu-o tabantu. Nyang muda-muda tapiléh. Tu kan. Dak jeuet bèk lagèe nyan. Jadi ada satu cerita itu. Na saboh cerita. Satu riwayat mudah-mudahan jadi pelajaran bagi kita. Ada seorang pemuda yang hidup miskin, miskin sekali. Jadi, di Masjid Amr bin As ketika itu, wanita tak diizinkan masuk ke masjid kecuali pada hari Asyura untuk berdoa, khusus hari Asyura. Jadi, aneuk muda nyoe bak uroe Asyura nyan berangkat ke masjid berdoa bersama jamaah. Jadi, bak watée nyan, ibu bapak lôn tuan ban bandum, pajan watée nyan Teungku, lôn hana kutujan cit cerita jameun. Dilée. Nyoe cerita. Mudah-mudahan jeuet keu pelajaran tu nyoe. Jadi, aneuk muda nyoe bunoe, dia juga ikut berdoa bersama daripada jamaah yang hadir bak watée nyan di Masjid Amr bin As. Doa, doa, doa. Meunan lheueh doa teubiet daripada inan, beliau dinanti oleh seorang wanita bersama tiga anak yatim. Di pintu masjid, beliau tunggu. Meunan trok bak pintu masjid, ilôn nyang paih inoe lôn dong. Napa? Tabeuôt ureueng. Dua-dua dah, juana peue awak jih lé. Dah ya, coba. Di pintu masjid itu ada seorang janda dengan tiga anak yatim bersamanya. Lagée nyan aneuk muda nyoe bunoe teubiet u luwa, kheun lé janda nyoe bunoe, "Tuan, bolehkah Tuan membantu kebutuhan saya untuk menghidupkan, memberi makan anak-anakku ini?" Aneuk muda nyoe gasien, hana nyang na bajée, ija siôn di rumoh. Lam até aneuk muda, "Ya Allah, nyoe meunyoe lôn jok hana sapeue na. Meunyoe hana lôn jok pakriban lôn peutanggong jaweueb singoh di akhirat di hadapan Rasul ketika Rasul menanyakan hal ini kepadaku." Meunyoe bahasa tanyoe geuh nyoe, "Makcik, lôn nyang na bajée siôn. Jeuet, makcik? Bajée nyoe jeuet?" Ha, geuh nyoe. "Kon meunyoe bajée nyan tuan hana peue, untuk peue nyang tuan sôk?" "Hana peue, makcik. Nyoe mantong lagot teupeubloe, makcik." Meunyoe istilah tanyoe mantong lagot lah, bak serba-serba 35, kan. Tong lagot lah pokok jih, 35 rubée. "Hana peue, makcik, jinoe makcik ikut saya ke rumah. Ikut saya ke rumah." Jadi meunan trok u rumoh ditinggai jamé u luwa, hana geubi tamong. "Ah, makcik preh inoe i luwa, lôn tamong u dalam." Digantinya pakaian jubahnya ketika itu dengan sarung yang ka pudar, yang memang ka lumpuh, diganti cok bajée watée nyan disunyoe bak ruweueng pintu. Jadi di awak lakée nyoe lé hana peurasaan lé paki. Katanya tu beutôi jih kon meunyoe teukeudi jih lagée nyoe, padahai kon meunyoe takalon keadaan lagée nyan kon bék takarat lé. Nyoe ureueng nyoe cit ijok, tapi meunyoe ijok nyoe tacok hana peue, bék takarat lé padahai. Tapi itulah maunya Allah. Nyoe maunya Allah ingin membahagiakan pemuda ini melalui sehelai baju yang mungkin tiada harganya di dunia, tapi besar harganya di hadapan Allah. Nyoe Allah keuneuk bak tanyoe kakak dan tuan bandum. Kalau ingin Allah merah kebahagiaan bagi kita, tak perlu harta yang banyak, tak perlu amal yang banyak. Siôn bajée, ngon siribée péng, ngon siôn geureutah, bisa kertas itu membahagiakan kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala bila Allah mau. Tak mesti dengan ilmu tinggi, hana mesti dengan jabatan yang luar biasa, hana mesti dengan harta yang berlimpah. Nyoe teupeu seumangat ureueng hana, Pak. Nyoe maksud lagée nyan. Nyoe teuk bék manteuk nyoe hana kamoe nyang jih-jih ho kiban jih. Nyoe kon, nyoe pura-pura awak nyoe hana teudeungoe lé. Nyoe teupeu seumangat kamoe nyang hana. Iji cit gét nyan iji udeb mau. Payah tapeu-eu-eu iji. Nyang maklum-maklum tu maklum dong. Dah ya? Tapi inilah kenyataannya. Jadi ketika bajée nyoe diserahkan, maka jih abang-abang lôn tuan ban bandum nyoe beuingat beugét, bang. Apabila ada orang yang meminta datang kepada kita, dak jeuet bék awak nyoe tulak. Pakon? Ketika itu Allah sedang menguji kita. Allah teungoh geutes tanyoe watée nyan. Apakah mau kita memberikan sedikit apa yang Allah titipkan kepada kita ataupun tidak? Nyoe sama lagée bapak, umpama jih bapak BKM, Bapak Haji Kamaruzzaman geutitip bak lôn. Titip péng umpama jih kon, nyoe umpama. Nyoe umpama, Pak, nyoe kon. Kon. Geutitip péng bak lôn umpama jih 1 juta atau 2 juta atau 3 juta dititipnya kepada aku. "Ismail, na lôn tuan Pak, ni saya titip sebentar sama Teungku." Oke. Nyang meunyoe na gok-gok laén yue jak, lôn yue jak, deuk jok, boh. Gét. Ah, Pak. Lôn mat dong péng. Mat dong. Ah, man na geupeugah lé Pak nyan, "Ismail, meunyoe peureulée JJI, bloe ju." Insya Allah, Pak. Ah, meunyoe peureulée pajoh buet, bloe ju ngon nyan. Jeuet, Pak. Ya kan? Saya akan beri kebutuhan lôn bajée-bajée lôn bloe ngon nyan. Akhirnya bapak ingin ngetes saya. Yue jak bak sidroe ureuëng, "Ai kah, kajak bak Teungku Ismail, kah lakée péng 500 ribée bak jih dak. Lakée péng 500 ribée bak jih dak. Peugah lôn yue lakée." Nyan. Berangkatlah. Trok keunoe bak lôn, "Teungku, Bapak geuyue lakée péng 500." "Pat péng, hana péng. Nyoe nyang na bak lôn péng lôn." "Kon yue lakée bak lôn." "Hana, woe lom. Hana lôn yue. Cit kon nyoe péng nyoe geutitip bak lôn ata lôn. Lôn teupeue péng nyoe geutitip tapi nyoe ata lôn. Nisa lôn yue barang geuh. Woe." Padahai nyoe bapak tukang yue jak. Di ketika bapak tahu bahwa uang yang ada pada saya, bak lôn watée nyan hana lôn jok keu ureuëng nyang geuyue jak cok. Beungéh han bapak nyan. Beungéh han bapak keu lôn. Beungéh, walaupun hana ditegur secara langsung lam até ka na watée nyan. Geulanteue apa yang lagu. Walaupun tidak langsung. Begitulah kita dengan Allah, bang. Lagée nyoe geutanyoe ngon Tuhan. Walaupun tak langsung Allah marah, tapi sedikit demi sedikit, agak-agak jareueng tanyoe. Tanyoe geujok keukuasaan lé Allah Taala, na geujok harta lé Allah, mampu kita membuat toko bangunan. Besar toko bangunan. Lagée nyan tabuka pintoe beungoh. Allah ilham kepada ureuëng lakée seudeukah, watée nyan jak lakée seudeukah bak keudè. Ikah beungoh nyoe kajak bak toko bangunan nyan, kajak jinoe beuawai biôk nyang ban dibuka. Awak lakée seudeukah watée nyan trok keunan deukah biôk. Allah keuneuk kalon dubnan harta nyang Allah titip bak tanyoe. Maukah kita memberikan sedikit sisi harta kita itu kepada pengemis? Makanya abang-abang lôn nyang meukat-meukat, jangan sampai kalian terjebak daripada ujian Allah itu sendiri. Allah nyang yue jak. Ngapeue Allah nyang yue jak, Teungku, cit tiep beungoh jih trok keunan. Tiep beungoh geuyue jak. Tiep beungoh. Atai tanyoe meunyoe ureuëng kriet, oh, cit le alasan. Ya kan? Nah. Bék tulak. Jok. Adak hana le meubiôh. Gohlom lagot, Teungku. Peue-peue nyang na jok. Bék lakée, keu nyoe keubiasaan, bang, keubiasaan. Meunan tabuka keudè, na gok lakée seudeukah, lakée meu'ah boh, gohlom na peularis. Tanpa kita sadar, itulah pelaris kita. Nyan keuh nyan peularis nyoe geuyue lé Allah Taala jak keuneuk tes. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jok. Cit hana péng lam suet, Teungku, jok labang meusiôn. Tanyoe meukat labang, jok labang siôn. Jok ju labang keu reunda, cing laju, jok nyoe nyang na apa? Meunyoe keupeue lôn nok, labang keu reunda apa tengok. Yo. Asai kana. Jangan kalian bikin orang yang meminta putus asa pada kalian. Jok meunyoe na jok. Hana 10, Teungku, jok limong. Hana limong, jok dua. Hana dua, jok siribée. Hana siribée, bék keu 500 kan. Meunyoe hana cit tanyoe kiban, Teungku, baru tinggai lakée meu'ah. Seudeukah biôk, bang. Lakée meu'ah di bang sama cit ngon kah. Nah, bang gohlom bang jak lom. Nyoe ureuëng lakée seudeukah, pi salah lakée. Oh, nyai. Dah. Ketika bak watée lheueh geujok bajée nyoe bunoe, ureuëng inong nyoe bunoe geucok bajée dijual di pasar ketika itu. Kemudian dia memberikan makanan untuk anak-anaknya. Malam nyan, nyoe aneuk muda nyoe sibuk dengan berzikir kepada Allah. Hantom teungeut gobnyan di sepertiga malam, bang, tapi malam nyan ngon izin Allah beliau tertidur. Bak watée lam teungeut nyan keuh beliau bermimpi ada seorang wanita yang begitu cantik memberikan apel kepadanya. Apel, apel, tu apel, apel. Apel, apel. Kon iPhone, apel. Apel. Pokoknya apel ke. Apel. Geutanyong lé aneuk muda nyan, sabab meunyoe takalon inong lam lumpoe kon hana desya tanyoe. Walaupun nyan kon mahram tanyoe. Meunyoe trok lam lumpoe desya tanyoe, nyan na teungoh peugah lé nyan. Kan huköm desya kon huköm zahir. Lam lumpoe kan, enteuk tanyong bak gurèe tanyoe, oh lagèe nyan. Nyoe na awak nyoe patéh. Assalamualaika. Assalamualaikum, wahai hamba Allah. Waalaikumsalam. Nyoe cok boh apel saboh. Geutanyong lé aneuk muda nyoe, "Soe kaka?" "Lôn adalah Asyura." Asyura na ni. Kira bidadari na cit Asyura na. Karena kebetulan uroe Asyura. "Lôn adalah Asyura yang Allah sediakan yang akan menjadi istrimu ketika engkau sampai ke surga nanti." Nyoe boh apel tacok. Cok boh apel, geumat. Baunya tak pernah beliau cium wangi sewangi ini seumur hidup beliau. Wangi luar biasa. Meunan geucok geuplah, iteubiet bajèe dari lam boh apel nyan 2 ôn. Ai kan? 2 ôn bajèe teubiet dari lam boh apel. Nyan seubeutôi ceurita lumpoe. Ceurita lumpoe. Nyang hana patéh jeuet woe. Nyoe untuk jih, untuk peunan jih, untuk seumangat tanyoe. Maknanya patéh-patéh hana bèk deh. Enteuk na cit komen, enteuk ai teungku, ceurita-ceurita lumpoe, pih ceurita hai deungoe bèk deungoe. Lagèe nyan dong jih. Apa sesat umat, umat toh nyang ka sesat. Nyoe awak nyan na teutap gèt mandum, ah. Ada dalam, eh kan? Adika, ketika dia buka baju dua lembar, bak watèe nyan seolah-olah dia kenakan baju itu. Pap jaga, bak watèe jaga nyoe keu ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, bau dalam rumah beliau masih seperti biasa, seperti dalam mimpi tadi, dan baju yang beliau kenakan sudah bertukar sebagaimana baju yang berada dalam mimpi itu sendiri. Beudôh aneuk muda nyoe ibu deungon keuadaan geumeutar tueng i sumaya. Beliau solat ketika itu berzikir kepada Allah, memohon kepada Allah, "Ya Allah, kalaulah seandainya," nyoe beda jih bang ya, nyoe enteuk kan enteuk dapeutimang sigoe enteuk. "Ya Allah, kalau seandai lam lumpoe nyan ata lôn, ya Allah. Kalau memang nyang lôn kalon lam lumpoe nyan beutôi ata lôn, ya Allah. Hari ini, ya Allah, cabut nyawaku, aku ingin bertemu dengannya dan denganmu, ya Allah." Ngon izin Allah, ibu bapak lôn tuan ban bandum, menurut saboh riwayat, pemuda ini meninggal dunia. Ai, Teungku, iji tanyoe Teungku, meunyoe gohlom trok ajai, kok hana item maté tanyoe Teungku? "Fa iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Meunyoe ka trok ajai tanyoe hana bisa didahulukan, hana bisa ditakhirkan. Kalau seandai ditakhirkan, hana bisa. Nyoe lakèe beuawai, hana bisa. Nyoe lakèe beuteulat, nyan pih han jeuet Teungku. Nyoe pakon jeuet Teungku? Kon jeuet seubeutôi jih. Geuilhamkan lé Allah yue meudoa bak aneuk muda nyan untuk lakèe maté, cit jatah inan maté. Muphom, ah? Muphom? Geunyoe, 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 geunyoe lôn boh gambaran geunyoe. Tanyoe gari cit kana tabloe untuk aneuk, cit kana tasom di rumoh. Tapeugah bak aneuk tanyoe, nyang ka woe sikula enteuk ka lakèe gari boh. Ka lakèe gari bak mak kah. Ha, keu nyan. Aneuk nyan woe sikula, "Mak jok gari lôn saboh, mak jok." Cit kana gari. Awai na baru tayue lakèe. Awai cok janji, baru geuilhamkan Allah meudoa. Lagèe, balek, balek. Kon karena doa tanyoe maté, tapi peue cit karena keuneuk maté maka meudoa. Muphom? Ya Allah, Tuhanku, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki tanyoe. Kon karena doa nyan mudah raseuki, karena tanyoe keuneuk geupeumudah raseuki, maka tameudoa. Hana muphom? Hana muphom bak bèk deh. Lagèe nyan tasurah hana muphom. Geunyoe, geunyoe, geunyoe. Kalau ureueng tuha tanyoe kheun lagèe nyoe. Makin le meuteumé péng, makin le abéh. Tapi kon lagèe nyan, ujoe balek. Kon makin ka le péng, makin le abéh, karena le abéh, maka le péng. Oh, hana kutu'oh surah lé lagèe nyoe. Nyoe peue lom bak binéh-binéh krueng nyoe. Cubalah, cubalah ayati biu-biu, yo. Itulah dia. Nah, lagèe nyan. Nah, ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, nyoe untuk lôn teupeue lôn sampaikan malam nyoe, Ibu, kelebihan-kelebihan uroe Asyura mantong biu untuk amalan tanyoe keu 2 buleuen nyoe, meunyoe 2 uroe teuk nyoe, meunyoe nyang laén cit ka leubeh awak nyoe teupeue ketimbang lôn tuan. Ha, kita dandang ujeuen, tapi ateueh cit ka ujeuen, oh, pasti. Jadi, ada juga satu riwayat yang lain mengatakan bahwa dilée ibu bapak lôn tuan ban bandum di kota Ar-Rai. Ar-Rai nyoe bang berada di Iran Timur. Kota Ar-Rai itu berada di Iran Timur. Tupat Iran Timur? Lewat Peunayong. Mapat tatupat Iran, ya Allah, ya Tuhanku, lôn kujak di antom. Nyoe adik-adik lôn tuan nyang sikula-sikula idéh mungkin mupat awaknyan. Nyang geupeumulia lé Allah, meuteumé idéh u gampông-gampông para nabi idéh jak kuliah. Kamoe jeuet tinggai-tinggai inoe mantong nyang na i kamoe. Jadi, di sana ada seorang qadhi yang luar biasa kayanya. Luar biasa kaya. Jadi, di pinggiran kota Ar-Rai nyan, ibu bapak, ada terdapat seorang fakir miskin. Luar biasa, teuma miskin. Gasien. Tapi ureuëng gasien nyoe, ibu bapak, berpedoman dia hanya meminta kepada Allah. Tak mau dia bergantung kepada manusia. Tapi meulakée bak Allah, dan tak pernah dia itu mengadu, mengeluh keadaannya kepada orang lain. Nyoe juga pelajaran bagi tanyoe, bang. Tanyoe meunyoe geujok sempit lé Allah sigoe-goe, hana peue tapeungeuluh bak gob laén. Geujok lé Allah Taala kurang kadang-kadang raseuki tanyoe, hana peue tameungeuluh, bang, sabab pakon? Meunan tameungeuluh bak ngon hana manfaat. Rot na hana manfaat, Teungku, lheueh takheun ata tanyoe, ikheun mata jih, ma mangat asoe tanyoe. Uma brat that susah jinoe, péng meusineuk hana nyoe, wak tunggé utang siat-at ijak u rumoh kiban cara lé bak keudè kupi. Iseuôt lé ngon tanyoe, "Ikah na jak tunggé lôn cit ata-ata lôn ka abéh icok lé awak mudang." Agak hana manfaat. Maka dak jeuet, bang, ya, jangan kita itu bagian daripada orang yang mengeluh apa yang Allah takdirkan kepada kita. Ada beberapa orang, ya, Bapak, di dalam kitab, alah, ka tuwoe lôn nan kitab, ya. Bak kon nyan tabi taingat, le peulaén. Oh, ina riwayat nyan. Oke, nyoe. Ada beberapa golongan manusia yang di mana mereka nyoe meunyoe geukheun, "Kalau seandainya bisa aku nampakkan ahli surga di dunia, sungguh kalian melihat ahli surga itu sendiri." Toh, yang pertama, nyoe nan ka na di ahli surga. Yang pertama, seorang istri yang mau mensedekahkan maharnya kepada suaminya. Nyoe sidroe inong ibu bapak nyang tem seudeukah jeulamé keu lakoe, nyoe cit ka na nan lam syeuruga. Tem rasai bak awai lom. Meunyoe kon aneuk Nabi hana. Fatimah, Fatimah nyang tem seudeukah jeulamé. Ka nyan kan Fatimah, eh? Fatimah yang mau menghadiahkan maharnya kepada Saidina Ali. Peue mahar Saidina Ali? Baju perang. Nyang keu nyan nyang geupulang lé Fatimah. Baju perang itu sebagai mahar Fatimah. Beberapa malam setelah pernikahan, geukheun lé Fatimah bak Saidina Ali, "Bang Li." Lôn bahasa tanyoe, "Bang Li, ni maharmu yang kau berikan kepadaku telah terima dengan lapang dada. Anyoe malam nyoe lôn pulang balek, bang pergunakan mahar nyoe, bang pergunakan ata nyoe, bang, untuk di jalan Allah." Geuteurimong lé Saidina Ali. Ah, geuh nyan. Yang kedua, ureuëng nyang ka na nan lam syeuruga, yaitu seorang orang yang miskin, seseorang yang miskin. Diberikan kekurangan dalam kehidupannya oleh Allah, namun dia reda dengan kekurangannya dan hantom jak mengadu kekurangan itu kepada orang lain. Hana tajak duek bak binéh ureuëng kaya tanyoe tajak angguk-angguk droe tanyoe keunan. Hana tajak duek bak sabe-sabe tanyoe tajak angguk-angguk droe tanyoe keunan. Tapi kita, bang, ék mantong lôn keureuja, lôn keureuja. Ha ék lôn keureuja, lôn meudoa bak Allah Taala. Di sampéng lôn keureuja na lôn meudoa, di sampéng lôn meudoa na lôn keureuja. Nyan ureuëng nyang na nan, yaitu dalam surganya Allah Subhanahu wa Taala. Geuh nyan lagi. Dah, ya, kembali kita ke persoalan dasar. Dan seorang orang yang miskin, ha ék geuteun lé watée nyan. Ha ék geuteun lé. Kok toh ha ék geuteun? Karena watée nyan meukait ngon kehidupan anak-anaknya. Geuh nyan na aneuk lhée, kemudian inong sidroe, kemudian geuh nyan, geuh nyan sidroe limong. Kira jih, bang, meunyoe dak gasien that jih, dak hana that péng tanyoe, aneuk ah lahé laju-laju kira jih. Lhée aneuk nyan. Lhée aneuk. Adi dari beungoh hana breuh, kalau bahasa tanyoe tak ada nasi, sampai sore, anaknya selalu menangis. Mo, mo deuk, kon mo peue laén. Itanyoe mo mupake ngon awak laén. Nyoe deuk. Mak bu, mak bu, mak bu, mak bu, bu, mak bu, mak. Kon mak nyang tukang tanggong até. Watée nyoe keu ibu bapak ikheun lé ayah bak mak, "Dek, ka suleueng ie dong ilée. Dandang na, kadang seupôt eunteuk na raseuki lôn kujak mita ilée." Woe seupôt ternyata tidak ada. Malam, bak watée nyan ibu bapak lheueh Isya, lheueh seumayang awak nyoe bandum, kemudian aneuk-aneuk nyoe, pat jiteupeue aneuk-aneuk nyoe hana nyang jiteupeue deuh. Watée nyan geukheun keu bak inong, "Dek, kah peumasak ie, kah peumasak ie, beumasak, kah peuleupi, lheueh nyan kajok ie seuuem leupi nyan bak aneuk tanyoe kadang ék meuteun." Teungoh mangat teumikir, nyoe ie mata woe laju, ie mata kon kareuna deuh, kareuna weueh keu aneuk nyang seulalu jép ie dari beungoh trok malam. Bak malam nyoe keuh teuingat ureuëng tuha, peue aneuk muda nyoe bunoe, ureuëng gasien nyoe bunoe, "Ya Allah, nyoe bah keuh kujoe jak lakée bak kadhi, yaitu bak seorang raja ketika itu. Rasa lôn hana le nyang dilakée nyan." Kalau istilah tanyoe lagée nyoe, beras 2 bambu, daging setengah kilo, uang 20.000. Meunyoe nyan rasa jih geulakée, na, sebab beliau seorang yang paling kaya adanya. Jadi geukheun ju bak aneuk, kareuna kana tujuan jak meulakée watée nyan meucupet kareuna aneuk, geukheun ju bak aneuk lé ureuëng kaya nyoe bunoe, lé ureuëng gasien nyoe bunoe, "Neuk, malam nyoe kajép ie ju. Insya Allah, singoh beungoh tapajoh daging tanyoe. Insya Allah meutuwah." Aneuk kareuna teuingat daging keu singoh beungoh jép ie, jép ju ie. Ka beuténg-beuténg ka aneuk miet na. Beuténg-beuténg ka teuék, nyak siat, mak ie sabe tajok, ya Allah, ya Karim. Jadi beungoh singoh, lheueh seumayang suboh duek siat, beurangkatlah dia minta izin, aneuk cit ka jaga, meunyoe deuk bagah jaga dia, bagah jaga dia. "Dek, nyoe ka jaga aneuk beugét-gét, nyoe neuk ayah jak-jak ju ilée jak mita raseuki, insya Allah ateueh yah puwoe daging keu awak kah. Gét yah." Dan pergilah dia dengan diantarkan pandangan anak-anaknya. Berangkat. Meunan trok bak rumoh kadhi, pagarnya itu dibeton. Beton, istilah tanyoe pakai pagu, ketok pintu. "Assalamualaikum." Seuôt lé satpam, padahai satpam di sampéng nyan. "Salam," geulée satpam. Tapi satpam nyoe hana sombong. Tak sombong. "Dari pane, Pak?" "Ilôn dari gampông, reuncana keuneuk meurumpok ngon kadhi." "Peue na hai, eunteuk jeuet lôn peutrok?" "Peugah mantong bak kadhi siat lôn lakée 2 aré breueh, kemudian setengah kilo daging, kemudian uang 20.000. Lôn lakée tulông. Lôn lakée tulông bak geuh nyan. 2 bambu beras, setengah kilo daging, kemudian lheueh nyan 20.000 uang. 20 ribée péng." "Gét, Pak." "Peue lé dak jinoe, Pak? Aneuk lôn, aneuk muda di rumoh ideh ka 2 uroe hana pajoh bu dari baroe trok jinoe. Ie sabe lôn jok bak inong lôn, makai lôn jak lakée keunoe, padahai hana lôn teujeuet jak." Akhirnya ibu bapak di satpam nyoe kira jih ureuëng bagah weueh, lileh ie mata ie. "Lagée nyan lôn, Pak, lôn hana, meunyoe na lôn jok ju, Pak, nyoe nyan duek, Pak, lôn hana cit gohlom gajian jih, Pak. Na gaji, Pak, ka abéh ikoh keu kredit. Memang gaji biuk cit, Pak, lakée meu'ah, Pak, na kuta bantu Bapak." "Hana peue aneuk muda, kon bak gata lôn lakée, bak tuan kadhi." Karena mereka memang, karena beliau memang orang kaya. Datanglah satpam nyoe bak kadhi. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." Ya kan? "Geuhnyoe, Pak, di luwa na jamé, Pak, keuneuk meurumpok ngon Bapak." "Soe?" "Ada seorang orang yang miskin, Pak, tadeungoe ceurita jih weueh tanyoe, Pak. Lôn dapat hana bak lôn lakée, lôn peugah Bapak meunyoe na bak lôn cit lôn jok ju bunoe, Pak. Tapi jih keuneuk meurumpok ngon Bapak, ipeugah, Pak, kon ilakée breueh 2 aré, kemudian daging setengah kilo, kemudian lheueh nyan, peugah geuh nyan péng 20 ribée. Peureulée jinoe, Pak, ka 2 uroe aneuk jih deuk ipeugah di rumoh, Pak." "Nyan dong." "Nyan dong, Pak." "Jinoe peugah?" "Jinoe, Pak." "Peugah siat bak ureuëng nyan seupôt eunteuk jak keunoe. Insya Allah seupôt eunteuk kujok." "Seupôt pakri, Pak, jih bak deuk, Pak, eh." "Ka peugah bak jih seupôt." "Kon seupôt doh, Pak, pruet hai turi keu seupôt, Pak." Kheun lé ureuëng kaya, "Eh, kah keureuja inoe peue han?" "Kah keureuja inoe peue han?" "Keureuja, Pak." "Ka peugah siat?" Bimbang-bimbang cit cara peugah watée nyan. Aneuk muda nyoe bunoe bak ureuëng tuha nyoe. "Pak, ipeugah lé kadhi, Pak, seupôt eunteuk, Pak, balek, Pak." "Seupôt eunteuk aneuk muda?" Hana peugah sapeue lé, ureuëng gasien nyan bunoe meutukui ju, teuingat aneuk. Pak preh inoe jeuet, Pak. Pak tamong dalam kama lôn inoe pih jeuet, Pak, tajép kupi sama-sama inoe, Pak. Na kué nyoe, Pak, Pak. Watée geupeudeuh kué, kué nyang geukalon, pruet dalam keuadaan deuk, tapi muka aneuk-aneuk nyang deuh di rumoh. Lagée nyoe keu kamoe ureuëng tuha nyoe, Kakak. Bék awak nyoe pike kamoe di luwa nyoe mangat-mangat kamoe pajoh han, teukeudi mangat nyang kamoe pajoh teuingat kamoe keu awak nyoe, cuman teuingat dong. Nyang pokok jih ka na teuingat dong ka jeuet ilée nyan. Teuingat kamoe keu awak nyoe. Teuingat. Kheun lé aneuk, lé ureuëng gasien nyoe bunoe, hana payah lé, Dek, sabab lôn na aneuk di rumoh, kalau duek bah keu sabe-sabe duek kamoe. Geujak, geuwoe u rumoh han geutijeuet, pakon? Kareuna nyan watée geupreh lé aneuk-aneuk woe. Meunyoe geuwoe kosong hana sapeue, bagaimana perasaan seorang anak yang menanti kepulangan ayahnya? Geuputa-puta keu lam gampông nyang geuputa-puta, lheueh asar balek lom bak kadi nyoe bunoe. Trok keunan bak pintoe jurông, paih kadi keuneuk beurangkat. Paih kadi keuneuk jak. Trok keunan, kheun lé satpam, "Pak, nyoe keuh nyoe nyang trok bunoe, Pak. Preh seupôt nyoe keuh nyoe, Pak. Pak jok jinoe ju, Pak." Oh, jinoe jeuet. Nyoe meukarat-karat dak, oh. Meunan rapat yo. Singoh beungoh ka balek. Kong jahanam dah. Tapi yakin lôn, kalau watée nyan nyang meurumpok nyan ngon Bapak Ketua BKM, hai peuleueh ureuëng nyan. Yakin lôn. Tapi keubeutulan jih. Tanpa sadar, kadi itu sedang diuji oleh Allah. Geukheun lé ureuëng gasien, "Pak, seupôt eunteuk, Pak. Oh, singoh beungoh, Pak." Singoh beungoh ka balek, leubeh kujok singoh beungoh. Nyoe meukarat dak, oh, na kuteumé ureuëng nyan, bak dua aré peue, tukang peulai dok meukarat dak, oh. Cit memang meukarat. Oh. Ureuëng gasien nyan meutukui watée nyan putôh harapan ketika itu, nyang teuingat aneuk-aneuk di rumoh. Meutukui hana peugah sapeue, kadi beurangkat, satpam cuman bisa menengok dan melihat kesedihan daripada orang miskin ini. Geukheun bak satpam, "Neuh, lôn jak woe ilée, Bu." Gét lah. Tapi hana geuwoe, geukeulileng kota, watée nyang keulileng kota hana geuwoe, pakon? Kareuna aneuk preh di rumoh. Hana sapeue na. Teungoh geukeulileng-keulileng kota, meurumpok keu bak watée nyan saboh rumoh dalam satu gang, yaitu rumah milik seorang Nasrani. Kon agama Islam. Lewat inan bak pintoe, kalon Nasrani teungoh gét teuduek ateueh kurusi goyang-goyang ateueh kurusi. Napa namah di bai pih. Nyoe umpama, nyoe bahasa tanyoe. Nyoe umpama. Mak, oh, apa namah tu, pak kuteupeu na lôn inan watée nyan. Bék lé dak peutanyong dah teungoh malam, oh, deungoe dah biar lôn keu. Idong bak pintoe pageue. "Selamat sore, Pak." Hana ijok saleuem, apa na ijok saleuem Nasrani. Ureuëng kon non muslim. Nyoe kulakée bak nyoe, ijok kadang. Duek bak awak Islam talakée hana ijok, meunyoe nyoe peue lom rasa. Jih nyang kaya, meunyoe nyang reuteue peue takarat. Jih nyang kaya hana ijok, meunyoe nyang model-model lagée nyoe, ijok kadang. Adak hana peunoh, kadang na meubiôk taujoe ju ilée. Akhirnya ibu bapak dia beranikan diri. "Selamat sore, Pak." "Sore." Kena Nasrani. "Piôh, Pak." "Gét." Pintoe jurông teutôp. "Abang ilée lam buka." "Piôh, Pak, piôh, Pak, piôh, Pak." Dah teukuti, Pak, duek. Hana peue lôn i barôh dong, duek bak teras. "Bék, Pak, duek i barôh lôn di ateueh. Tuha bapak ngon lôn, hana peue lôn jeuet inoe mantong." "Dari pane, Pak?" "Rumoh kazi." "Ayo jok." Ata ideh meunyoe ka raja ka jok. Kan lagée tanyoe cit ngon-ngon tanyoe. Agak? "Dari pane?" "Kantor bupati." Lé teumé. Ka nyang jok ni. Padahai tanyoe ka meulalat bak tapai bupati teubiet. Iji mangat nyoe. Rayeuk beureutôh sagoe nyan. Ka hak takheun beureutôh tangkurak ka. Ka hak takheun. Ya kan? Ayo dah aja. Aneh. Geuhnyoe syedara, saudara lôn. Lôn jak bak kazi tujuan lôn, lôn jak lakée dua barée breueh. Keumudian lôn tujuan lôn jak meurumpok ngon kazi jak lakée sumbangan biôh untuk aneuk lôn. Aneuk lôn ka teuk di rumoh siuroe simalam ka hana pajoh bu. Lheueh janji leuho, kemudian asar, lheueh asar janji singoh beungoh. Lôn takot singoh beungoh kadang hana cit. Sebab makin uroe makin le keuwajiban meutamah, makin le, makin le urusan meutamah. Jadi lôn lakée bak gata jinoe, wahai syedara, bak Nasrani nyan, lôn lakée bak gata jinoe, wahai saudara lôn, walaupun kon seagama, deungon beureukat uroe nyoe tabantu lôn. Ngon beureukat uroe nyoe tabantu lôn. Kheun lé Nasrani nyan, uroe peue uroe nyoe? Uroe nyoe kamoe dalam Islam dipeunan deungon Asyura 10 Muharram. Meunyoe bak kahom, meunyoe bak kamoe uroe Asyura, hari di mana Allah lipat gandakan amal ibadah, hari di mana Allah lipat gandakan pahala seseorang yang berbuat baik. Peue Pak peureulée? Ya lôn peureulée dua ré breuh, dua bambuk beras, teungoh kilo daging, kemudian lé nyan péng 20 ribée. Jadi, padit droe keuluwarga, Pak? Peuet inong ngon inong lôn, ngon lôn limong. Dari beungoh baroe gohlom pajoh bu trok, uroe nyoe seupôt nyoe, nyoe aneuk lôn teungoh ipreh lôn puwoe daging. Ka jeuet bak preh nyoe siat lé, Bu. Bak preh nyoe siat. Beurangkat Nasrani nyoe u dalam, dipeuteubiet kalau istilah tanyoe limong boh sak rayeuk breueh. Limong boh sak. Nyoe kon sak 15 kilo. Gulubum, itu umpama na saboh-saboh sak gulubum, ureueng gasien ikan ale dah. Mandum keudon kadang, oh. Nyoe mandum ngon peue kupuwoe hai ku. Anu, doro-doro lôn. Bum, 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 inan. Akhé jih ibu bapak itamong lam kamba, dalam rumah, dikeluarkan 20 kilo daging. Kemudian peuduek inan. Kemudian duek bak binéh ureueng gasien nyang geucok péng biléng sawan lé peuet mong mam jeupan ureueng tu. Yum seurutoh ha. Ngon lé peuet mong ureueng gasien kalon. Keu ipeuhawa lôn peukeuneuek ju. Mam jeupan ureueng tu. 3 juta. Kalau bahasa tanyoe. Pak, deungon beureukat uroe nyoe, Pak, nyang Pak peugah uroe nyoe uroe mulia. Nyoe bandum, Pak, nyoe péng lôn jok keu Bapak, nyoe breuh lôn seudeukah keu Bapak, nyoe daging lôn hadiah keu Bapak, dan tiep uroe nyang lagée nyoe, Pak. Maksud jih, tiep uroe Asyura. Pak jak keunoe lagée nyoe kujok seulama ulôn mantong udeb. Pak jak keunoe seulama lôn mantong udeb, tiep watée nyan singoh akan saya berikan ini kepada Bapak. Alhamdulillah, makasih, Pak. Gét, Pak. Jeuet bak puwoe ju kadang aneuk apak preh dek. Meunyoe peue tapuwoe, oh, hai takarat noh, oh, tu dan ya. Pak mita becak. Sewa becak. Tulak ngon becak. Watée nyan ibu bapak sampai ke rumah bahagia orang ini, dan kemudian pajoh masak laju kheun bak inong tanyoe, kira nyoe ka le péng ka rayeuk su tanyoe. Kheun bak inong tanyoe, jak, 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 jak. Nyoe ka tagun ju, kemudian daging ka tagun beuleubeh ju, ka cro biôh, kemudian ka rendang biôh. Ah, nyoe awak becak, inong pajoh bu malam nyoe. Wah, rayeuk, tanyoe ka le péng rayeuk su tanyoe. Maka ibu-ibu daripada le péng lakoe nyoe gét bék. Ancô nyoe ka le. Ujoe peurati lakoe awak nyoe nyang le péng, oh susah awak nyoe rumoh. Ngon-ngon awak nyoe nyang le-le péng lakoe kon diteubiet beungoh, malam gohlom iwoe, nyan hana mangat teungeut inong nyan. Pat meuleukek kadang, pat meuleukek. Tapi meunyoe lakoe tanyoe gasien hana péng mangat, iwoe-iwoe han bak bék, gitu. Mangat tanyoe. Dah ya? Itu realita kehidupan tanyoe cit ka meunan kiban buet. Jadi ka malam nyan karena lheueh pajoh bu, karena kenyang, ka troe ureueng gasien aneuk-aneuk mangat teungeut, dan lheueh seumayang Isya tertidur awak po becak pih woe. Malam-malam nyan awak po becak. Kemudian lheueh nyan raja karena capek dengan rapatnya, kaki karena capek dengan rapatnya, bak watée nyan ibu bapak lôn tuan ban bandum karena terlalu lelah, kaki nyan tertidur. Teungeut, teuhadé di teumpat éh. Bantai gulé hai timu pangké. Kong ka teungeut? Lagée nyan teungeut, Allah nampakkan ketika itu pada seorang kadhi tujuan Allah memerintahkan si miskin ini datang kepadanya. Watée nyan geupeudeuh lé Allah. Seolah-olah watée nyan dalam lumpo nyan na ureueng meuhôi bak kadhi nyan, "Wahai hamba Allah, cuba kakalon watée siat, dongakkan kepalamu." Watée geukalon watée, geukalon dua boh istana yang terbuat daripada zabarjud permata hijau dan merah delima, yaitu batée merah delima. Dua boh, rayeuk, lôn teuh maju meusigit, oh, dua boh. Dua boh. Sampai bak watée nyan kadhi nyoe bertanya, "Milik siapa istana secantik ini?" Suara yang tadinya berbicara yang tak tahu bentuk rupanya, bak watée nyan lé ibu bapak jipeugah, jijaweueb pertanyaan kadhi. Seubeutôi jih kadhi nyoe ata kah. Karena gata han tatulông ureuëng gasien nyang trok bak gata bunoe beungoh, maka bangunan kedua ini, kedua bangunan ini sudah menjadi seorang pemilik seorang Nasrani yang ada di Gang Pulan. Beudôh raja, teukeupak, penyesalan yang luar biasa timbul pada seorang raja. Hai tem teungeut lé raja, lheueh seumayang suboh peugoe pasukan, peugoe anggota. Hantom nangka nyoe anggota ipeugoe sigohlom suboh, anggota pih teukeujot cit. Pakon kadhi peukailap kadang. Dop, dop, dop. Awak kah hana seumayang suboh. Dop, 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 dop. Beudôh. Lheueh beudôh ibu bapak lheueh seumayang suboh. Pakon tuan kadhi? Meukeumah. Lheueh nyan, mé alat bandum. Nyang pakai peudeueng, pakai peudeueng, nyang pakai tombak, pakai tombak. Muprang kadhi, kon muprang. Peungon lôn siat. Hai suboh dong kadhi, lebih cepat lebih baik. Ho tajak kadhi, na ho tajak. Akhirnya berangkat satu pasukan lagée jak muprang. Keunan u rumoh ureuëng Nasrani nyan bunoe. Mampoh nam tageutok pintoe, ma awak nyan na seumayang suboh. Meutanyoe nyang Islam kadang na nyang hana. Peue lom awak nyan? Jok pintoe. Hana jok saleuem, Nasrani. Nasrani pane na ban nyoe teuma peukaru gob teungeut malam-malam. Ka pintoe. Ureuëng man Nasrani beudôh nam macam tu gajah budai tu kau punya gulubung dibuka pintoe. Keuneuk dot lé Nasrani nyan ikalon raja kadhi. Meuteunapah kadhi, kadhi. Oh, oh. Lagée tanyoe watée darurat militer nyan kak, bang. Na teuingat kan? Keu tanyoe peumija kong dong taéh 1000 puntông di dalam ah. Bajée hana puet cit ka raya kon. Hana soe geutok pintoe teungoh-teungoh malam nyoe, teungoh tagulong ju ija kon geutok. Nyoe ka takeuneuk dot, oh, soe keuneuk geutok. Lagée nyan tabuka teuntra. M16 bak jaroe. Makon gagap nyoe watée nyan. Bapak, pak, kan lagée nyan ujong ni. Yo tanyoe, preman tanyoe yoh goh meurumpok. Oh ka meurumpok, hana lé. Preman tanyoe bang kan. Rata-rata tanyoe, yoh gohlom meurumpok. Oh, lagée nyoe kutak, lagée nyoe kucang, lagée nyoe kutek-tek, lagée nyoe kucukek. Muka meurumpok, tiada. Cayeh. Bapak, bapak. Kamu orang gak? Sumpah, Pak, bukan. Eh, kon nyan jih. Ya, kadang-kadang ingat-ingat lagi jakong aju. Meukujoh-kujoh di masa boh halam aja kamu datang. Eh, kan? Lagée nyoe cit nyoe, Nasrani bunoe. Raja, raja. Pakon raja, peue na salah lôn raja, beungoh-beungoh nyoe ketok pintoe lôn teungkap ngon pasukan lagée nyoe raja. Barô na ureuëng jak keunoe jak lakée seudeukah bak kah, hau? Oh, oh, raja, meunyoe salah lôn lakée meuáh raja. Kah jok seudeukah barô? Oh, raja, lakée nyang keu laén dah, aneuk jih ka uroe-uroe na pajoh bu ka, bu lôn. Meunyoe seudeukah, padit ka jok? Ilakée bak lôn 2 ribèe, kemudian lôn jok 5 boh sak, ilakée bak lôn 20 ribèe, kujok 3 juta, kemudian ilakée siteungoh kilo, kujok 20 kilo daging. Nyang keunyan dek uroe lôn nyang na kupeugah kan uroe-uroe Asyura singoh ukeue singoh yue balek lom keunoe. Nyang kajok barô pupur jih padit péng. Adak na kadang, raja meulimong juta kadang. 5 juta nyan beungoh nyoe kugantoe 100 kali lipat. Lôn buka 500 juta kacok beungoh nyoe. Nyang 5 juta barô kajok keu lôn jeuet. Makin bingong Nasrani nyan. Nyoe peue teuma beungoh-beungoh ho. Paih raja kadang banyak. Igoe beungoh mita keureuja, nyoe jak bloe keureuja. Kan maksud raja peue lé, oh, sadar raja-raja. Barô 5 juta, barô nyoe keumeujok 500 juta bak lôn. Kon lagée nyan. Nyoe nyang 500, nyang 5 juta kajok barô lôn gantoe beungoh nyoe 500 juta, nyang 5 juta kajok barô kajok keu lôn jeuet. Kan paki kujok ka kujok keu jih. Kon nyang ka kajok keu jih, nyang kajok keu jih, nyang kajok keu lôn jeuet. Ilôn hana paih peurataan, oh peue raja kadang kaila. Maksud raja nyoe peue? Geunyoe. I raja inoe teuma keu ibi uya cerita mah. Beuklam lôn meulumpoe bak lôn. Lôn kalon dua boh bangunan. Dari Zabarjud saboh, kemudian Permata Merah satu. Dipeugah lam lumpoe Permata, apa nai? Dipeugah lam lumpoe bangunan na, istananya ata lôn. Karena lôn hana lôn jok seudeukah bak ureuëng nyang tajok seudeukah baroe, maka igadôh hak lôn inan. Sabab gata tukang jok, maka jih bangunan nyan jinoe nyang lam lumpoe ka jeuet keu ata kah. Jadi bangunan lam lumpoe kulakée balek bak lôn, kubayeue 500 juta, jeuet. Makin bingong jih. Raja, biasa raja ureuëng tamat kuliah. Biasa kadhi nyoe ureuëng berpendidikan. Hana keutrok-trok lam lumpoe lagée nyan that han. Kon lôn pokok i katem dong. Sebab geupeugah lam lumpoe lôn watée nyan, dua boh bangunan itu sudah hak milik kamu dan bangunan itu ingin aku beli daripadamu, ingin kulipat gandakan daripada apa yang kau berikan kepada orang miskin kemarin. Sadar ureuëng Nasrani sadar, "Pak, raja lakée meu'ah raja, Bu. Nyoe boh beutôi, boh hana beutôi lagée nyoe keumaklumi, muphom. Amal yang telah diterima oleh Sang Maha Pencipta itu mahal harganya. Amal yang telah diterima oleh Sang Maha Pencipta itu mahal harganya." Jadi maksud kah? Kalau memang amai lôn baroe nyang lôn bantu ka geuteurimong lé Sang Maha Pencipta Tuhan, maka amal itu tak akan pernah kujual, walaupun engkau berikan dunia dan isinya kepadaku, maka nyan tetap han lôn peubloe. Kheun lé raja nyoe dak ka peuteun dak hana guna, kah kape nang urak kah. Kah kape. Dak ka peuteun dak hana guna. Nyang singoh coh jih kah ideh. Kah kalon deuh kah cok hanjeuet. Nyan lagée nyan, lagée nyan hak seorang yang mukmin. Coh singoh, leubeh gét ka cok i donya nyoe dibandingkan ideh singoh coh. Karena saya Nasrani, apa kheun lagée nyan? Mapeue cit? Pak Kadhi, beserta dengan pasukan semuanya kalian menjadi saksi. Uroe nyoe, beungoh nyoe, walau muka golom kurah, akan kulepaskan ikat pinggangku. Aku bersaksi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tamong Islam Nasrani nyoe ngon teubak. Inan keu teumanong kadhi. Teumanong kadhi. Alah, ikah oh bagah ka tamong. Padahai saboh kong kajok keu lôn. Hana bandua. Meuka lagée nyoe, peue lom, oh? Peue takarat lom cit kah inan cit. Di paki nyang. Peue paki nyang keu lagée nyoe aju? Pasukan, kamoe kadhi jak woe, hana lé lom. Hana harapan lé. Kembali pulang. Kembali pulang. Makanya nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, walaupun sedikit amal yang kita lakukan, sedikit sedekah yang kita berikan, apabila itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka yang sedikit itu akan mahal harganya. Ingat bang, kalau tanyoe maksiat kak, sudah barang tentu pasti malaikat menulis kemaksiatan kita. Tapi tanyoe beramal, belum tentu malaikat pencatat amal akan memasukkan amal kita dalam buku catatan amal kita. Ingat bang ya. Bék tapike tanyoe tacok ata gob siribée bang, tameuseudeukah sijuta mampu tatôb nyang siribée nyang gohlom teuntée bang. Bék tapike watée kheun keu gob bang. Keutôi takheun keu gob. Sikrék tabuka aib gob. Satu aib orang yang kita buka, zikir kita satu bulan, belum tentu zikir itu mampu menutup ini nantinya ketika sampai kita di hadapan Allah. Pakon? Karena amal ibadah belum tentu dimasukkan ke catatan amal baik oleh malaikat pencatat amal baik, sementara dosa sudah barang tentu walau secuil yang kita lakukan, pasti kalau bahasa tanyoe lagée nyoe. Tapeubuet amal, nyoe keu bahasa gasa, apa bahasa gasa, bék nyoe viral cit. Bahasa gasa lagée nyoe. Kalau amal nyan amal gét nyang tapeubuet gohlom teuntée geuteurimong lé Allah Taala. Kalau amal nyan amal brok ka pasti geutuléh lé malaikat. Maka jangan bangga kita dengan amal kita yang banyak. Boleh saja kadang-kadang ureuëng ban di meurunoe seumayang, seumayang jih nyang geuteurimong lé Allah Taala. Boleh saja orang yang baru belajar zikir, kadang memang zikirnya yang diterima oleh Allah. Nyoe keupeue taingat-ingat keunoe sigoe-goe adik-adik lôn tuan ban bandum? Untuk apa? Agar supaya kita bisa menekan sifat batin kita merasa lebih baik daripada orang lain. Agar tanyoe bisa merasa lebih. Nyoe keu nyoe jih. Sebab Nyoe minta maaf abang adik, tuan ban bandum minta maaf gurée. Hijab yang terbesar di antara seorang hamba dengan Sang Penciptanya adalah ilmu pengetahuan. Hijab yang paling rayeuk keu seorang abdon dengan Rabbunnya ilmu. Pakon? Karena kebanyakan orang yang mempunyai ilmu itu mempunyai sifat merasa lebih dalam batinnya. Jadi makanya jangan sampai kita adik-adik terjebak di sini. Bék sampai tanyoe umpama jih kon na ureuëng laén kadang pasal khutubah salah biôk, tanyoe ka mulai lam até tanyoe. Pak ju, pak ju, pak ju. Ingat golom gét itu kai pasal khutubah. Bék. Karena golom teuntée ilmu tanyoe yang banyak akan membawa berkah dalam kehidupan kita, bang. Tapi kadang cit ureuëng yang ban meurunoe, ucapannya didengarkan oleh masyarakat banyak. Makanya adik-adik tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada dasarnya kita nyoe jangan merasa lebih daripada yang lain. Amal yang kita lakukan, kita memohon kepada Allah. Adak le tapeubuet amal, tameulakée amal nyoe beukeuteurimong di hadapan Allah. Tanyoe bék merasa leubeh di ketika ada orang lain yang baru beramal sedikit. Ingat ya, nyoe tateugon-teugon até tanyoe biôh-biôh. Nyoe malam nyoe bang kon lôn peurunoe awak nyoe ibu bapak bukon, tapi lôn peurunoe diri lôn sendiri. Agar supaya keupeue? Agar supaya dalam keadaan lôn peurunoe lôn tigo, lôn meusigoe tanyoe jeuet tateumé. Nyoe kon masalah peurunoe ngon kon peurunoe. Tak layak lôn tuan mengajarkan ibu bapak malam nyoe. Hana cocok posisi lôn mengajarkan gurée-gurée lôn tuan bapak-bapak malam nyoe. Tapi peucit saling mengingatkan. Guru mengingatkan muridnya dan murid juga mengingatkan guru-guru dan ureuëng-ureuëng cit tanyoe ban bandum. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di 10 Muharram, uroe Asyura, itu terkenal dengan tanyoe peugöt kanji Asyura. Ibu-ibu na peugöt kanji Asyura mantong? Na. Kanji Asyura nyang biasa le kuah mit kacang. Bubur, oh. Nyoe Asyura nyoe singoh beumangat awak nyoe bu. Iji bék taseutôt cit lagi-lagi nyoe ji kon. Ai nyoe jameun Nabi Nuh uroe nyan kon biôk makanan ni kemudian diboi, bék taseutôt nyan cit. Beumangat keu biôk. Peugét beumangat, beuleumak, beuék keu pajoh. Lagée nyan, beumangat, jok-jok peugét beumangat. Pokok jih kiban beumangat, pokok beumangat. Jameun Nabi Nuh dilée pakon geupeugöt asai kana antong ibu bapak, karena makanan stok makanan sedikit. Sementara orang yang menanti makan banyak, ramé. 80 droe inong agam, tambah keluarga Nabi Nuh, kemudian dengan tambah binatang, cicém, lampu ka rab maté nyoe peue? Pakon nyoe? Ai. Lagée nyan. Ayo, tambah binatang. Tambah binatang nyang meulata, para burung-burung, biôk, tapi geupeugöt le. Pakon geupeugöt le? Sebab untuk beusép, meunyoe makanan miet, tanyoe untuk tapeusép, kiban cara? Na dua boh cara. Pertama, boh kuah beuleu. Tanyoe jak u gunong, atau tanyoe tajak ho laén na 10 droe. Nyang na eungkôt dua neuk, meunyoe takoh 10, hana mungkin. Ayo. Kemudian kiban cit, cok eungkôt blender. Nah, boh kuah, beuleu kuah, cok kuah meuteumé eungkôt. Ha, geuh nyan, ngon eungkôt meuteumé. Cit geuh nyan cara. Atau yang kedua supaya sép kiban, dua neuk eungkôt boh kuah pas-pasan, boh campli meusikai. Nyan insya Allah sép. Gohlom tapajoh ka tijoh i babah nyoe nyan. Ha kan? Bagaih sép. Iji na cara na dua tanyoe peusép-peusép makanan nyan. Nyoe nyang geupakék lé ureuëng tuha-tuha tanyoe dilée. Meunyoe oh beukeueung, beukeueung nyoe. Meunyoe teukeudi hana, peuleu kuah. Lagée nyoe keuh nyang diajarkan, nyang geupeugöt oleh Nabi Nuh alaihissalam. Itu pun diajarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nuh. Kon meungadu Nabi Nuh bak Allah Ta'ala. Sebab banjir bandang Nabi Nuh nyoe ibu bapak kon siat. Bukan sebentar. Saboh riwayat peugah kalau geukheun lam kitab Bada'i Dzuhur karangan daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti nyan 6 bulan. Na nyang peugah 5 buleuen. Rajab pun. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Enam, apa Zulhijjah? Padum buleuen ayo? 6 buleuen. 6 buleuen. Inan pun. Man 6 buleuen stok makanan. Sebab kapai Nabi Nuh nyoe ibu bapak tuan ban bandum ya. Kon lagèe feri tanyoe jinoe, kon lagèe kapal cepat. Aneuk lelek na kapal cepat, na kapal feri, kon lagèe nyan. Kapai Nabi Nuh nyoe bang hana tingkap. Meunyoe kupeugah lam riwayat meubintéh mandum. Jangan peulaén angén payah itamong. Maka jih watèe banjir nyan hana itamong ie, disipeuet lé banjir, disipeuet lé banjir. Hana, meutôb mandum. Itu kapal yang diajarkan oleh malaikat Jibril untuk peugöt bak Nabi Nuh. Malaikat Jibril sendiri yang mengajarkan. Nyoe Nuh lagèe nyoe cara peugöt kapai. Sebab Nabi Nuh hana geuteupeue kapai. Hana geupeugah, ya? Kalau dalam kitab Bada'i Zuhur nyang geukheun meunoe. Di ketika Allah ingin membanjirkan, ingin peuhabéh mandum masyarakat watèe nyan, ya kan? Keuneuk peuhabéh mandum masyarakat watèe nyan, Nabi Nuh itu berdakwah selama 400 tahun, yang na meuiman bak Nabi Nuh cuma 40 orang laki-laki, 40 orang perempuan. Bak watèe nyan ibu bapak, geukheun lé Allah bak Nabi Nuh, "Nuh, hana lé tersisa aneuk-aneuk yang na dalam tulang rusuk orang tuanya yang mau beriman kepadamu." Padahai Nabi Nuh geupeuteun-peuteun. "Nyoe keuneuk jok bala, Nuh." "Bèk ilèe, ya Allah." Kheun lé malaikat, "Nyoe awaknyan hana taat keupada gata, Nuh." Kadang singoh hana awaknyan na aneuk ie. Kadang meunyoe aneuk jih, meunyoe aneuk jih hana, kadang na cucoe ie. Nabi Nuh, Nabi itu semuanya diberikan oleh Allah sifat sabar yang luar biasa. Sifat sabar yang luar biasa. Padahai Nabi Nuh, bang, abang droe ban bandum, watèe geujak dakwah rumoh keu rumoh nyan, lam rumoh cit ka ipeusiap aneuk batèe lé awaknyan. Cok aneuk batèe geulubum bak Nabi Nuh. Na nyang pingsan Nabi Nuh di pertengahan jalan ketika beliau pulang dari loteng dilemparkan batu. Maka jitanyoe deh, nyoe taseumeubeuet sigoe-goe na ureueng banci keu tanyoe. Taseumeubeuet hana soe patéh sigoe-goe. Hanjeuet keuhai tanyoe nyan. Para nabi dulu, bukan saja tak dia mereka percaya kepada nabi, tapi mereka menganiaya, melemparkan para nabi itu dengan batu-batu. Tanyoe hana soe gadôh silop tanyoe biasa. Sebab ureueng kadang-kadang cit ilum silop teungku. Nyoe malam nyoe silop teungku kujok beureukat di uk ikeu di. Nyang keu silop teungku aju. Tanyoe teungku kiban peuidin. Bèk mantik kan dicok silop lôn, kucok mantong silop gob. Bèk, peuidin ju. Dah ya? Ha. Nyoe keuneuk kupeubanjir, keuneuk kupeuhabéh Nuh. Oleh karena demikian, kapeugöt peurahô, gata tapeugöt kapai Nuh. Geujaweueb lé Nabi Nuh watèe nyan, "Ya Allah, kapai apeue? Rumoh jak lam ie." Rumoh jak lam ie. Hana trok nalar Nabi Nuh jak rumoh jak lam ie. Biasa rumoh di tanoh, pakriban rumoh jak lam ie. Pakri cara lôn peugöt, ya Allah? Mudah. Watèe nyan kan, dikiyue lé malaikat Jibril, "Jibril, berikan bibit kayu dari surga kepada Nuh." Geupeutron keu saboh riwayat nyan keu nyan bak jati. Bak jati nyan. Nuh, ni. Tanom Nuh. Geutanom keu lé Nabi Nuh di Kufah ketika itu. Geupreh lé Nabi Nuh 40 thon. Rayeuk bak kayèe rak bée taman Nuh. Rayeuk, ma oh bée taman teungku, pokok bée nyoe, lôn hana ina bée nyan. Rayeuk. Akhirnya ibu bapak, setelah 40 tahun Allah perintah singkat droe. Allah perintahkan Nabi Nuh ngon masyarakat ketika itu jak koh bak kayèe. Meunan trok keunan bak kalon lé Nabi Nuh han trok wah. Meunyoe bée nyoe peue takot ho ngon angén atau maté tanyoe mandum nyoe rubah nyoe. Rayeuk. Meunyoe istilah Nabi Nuh bée tanyoe bak kayèe bée meuseugit peue takot. Hana trok mata sintu. Payah tamong mata tanyoe lagèe nyan. Ya Allah, meunyoe nyoe kayèe han ék kamoe bot ya Allah. Ék kamoe koh han ék kamoe puwoe. Sebab puwoe jiôh. Oh, lagèe nyoe Nuh. Beritahukan kepada Aus bahwa lakèe tulông bak Aus yue cok kayèe siat. Aus nyoe ibu bapak, nyoe keuturonan Nabi Adam si buruk rupa. Jih rayeuk, Aus nyoe aneuk daripada Ad. Ad, aneuk Id. Ut, Ad, Id. Nah, jih, keturonan Adam. Jih rayeuk. Besar. Jadi, meunyoe icok eungkôt lam laôt, ha, kan? Meunyoe icok maté Ut nyoe nyang keu di tangan Nabi Musa alaihissalam, usianya 4500 tahun. Meunyoe icok eungkôt lam laôt, mata uroe icok. Meunyoe iduek bak gunong kon, bak teungoh gunong ai meusadeue ju lagèe nyoe, Gunong Geurutèe hana padé rayeuk ah. Meunyoe ka sakét até bak ureueng gampông, itong ié banjir. Nyang ngon ié jih alang. Sampai ureueng gampông meujanji bak jih, "Ut, bèk katong ié lé." Kamoe cok bajée keu kah siôn, kajok watée kamoe sithon. Untuk cok bajée jih sithon. Betoh keu ut. Lheueh isok bajée nyan keuh hana balek-balek lé keunan. Seb nyan siôn, abéh kota Banda Aceh hon tapak-tapak ija, baru seb keu jih siôn bajée. Nah, jak Nabi Nuh. Nyoe keuh nyoe leubeh Nabi Nuh. Nabi Nuh salah saboh geujok mukjizat lé Allah Taala, meunyoe ka geumusu lagée nyoe Nabi Nuh, dari ufuk timur ke ufuk barat akan terdengar suara Nabi Nuh. Nyan saboh mukjizat Nabi Nuh. Watée geuhôi, meunyoe bebe tanyoe hana deungoe su tanyoe lé uet. Ya kan? Aush. Kheun lé Nabi Nuh. Teukeupak oi pané masu raya dah hantom kudeungoe nangka nyoe. Ureuëng hôi lôn cit hantom. Bak Nabi Nuh na geujok mukjizat keulebihan khilaful adat lé Allah Taala, jeuet geupeurayeuk su. Geupeurayeuk su. Padahai su Nabi Nuh biasa mantong. Nyoe mukjizat. Kalau Nabi Musa na tungkat ngon plah laôt. Nabi Sulaiman salah saboh mukjizat jih jeuet peumeu'en angén. Nyoe mukjizat nyang lagée nyoe, nyoe Bapak Ibu tuan ban bandum diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang telah bersih batinnya daripada uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati. Dengki, iri, khianat, angku, sombong, teukabur, bagah beungéh, kriet, juwiet, panah, nyoe hana lé bak jih. Ha, nyoe hana. Lagée geujok bak sidroe ulama. Seorang ulama diberikan oleh Allah kelebihan dipeunan dengan karamah. Karamah. Kalau keramat-keramat, kon na peugah, keramatnya Abu nyoe keramat. Meunyoe geupéh lagée nyoe tiga untuk itu ujeuen, kemudian teuingat awak nyoe Abuya Ibrahim Wela. Ingat? Kalau kamu di pantai barat selatan sana itu, ibu bapak sudah mengenal betul. Bahkan sopir-sopir moto nyang lem Banda Aceh keunoe, nyang lem meulaboh dari Labuhan Haji tahu betul. Kadang meurumpok sopir moto di Labuhan Haji keuneuk jak keunoe u Banda. Abu keuneuk jak keunoe u Banda cit Abuya. Keuneuk jak u Banda cit keunoe. Abuya Ibrahim Wela almarhum. Mudah-mudahan beliau sekarang berada di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Abu, Abu ék keunoe Abu, bah kamoe mé Abu keudeh u Banda. Awak nyoe kon geumita péng, tapi peucit untuk keberkahan dari seorang wali Allah geupeuduek ateueh moto. Tapi peujawaban dari beliau kadang, "Neuk jak ju ilée, Abu jeuet ilikot." Meunan trok keunoe u Banda, gobnyan ka na inoe, lé pajan geujak hu. Awaknyan trok hana payah hék-hék, meulét-lét moto, awai Abu trok keunoe. Kiban? Nyoe karamah Allah berikan. Nyoe hana geujok bak barang gaho ureuëng. Meunyoe model gadôh-gadôh lagée nyoe geujok bak tanyoe lé Allah Taala, anco Honda gob. Tacok Honda inoe tapeuteubiet Labu Haji, tacok i Labu Haji, tapeuteubiet Lhokseumawe. Nyang keujam buet tanyoe, polisi mumang i mita. Nyoe hana geujok barang gaho. Tacok inong gob tapeugadôh keudeh. Bukan na buet laén, ada cit nyan ju buet tanyoe. Nyoe carông lôn gadôh inong tanyoe kupeuplueng Honda nyoe. Jahanam buet tanyoe. Nabi Sulaiman jeuet peumeu'en angén. Ho peurintah Nabi Sulaiman, angén ikut, angén. Na lôn tuan ya Rasulullah. Bawa ke sana. Oke ya Rasul, berangkat angin. Aneuk muda nyang yo keu maté apa na? Mula-mula lôn sampaikan. Aneuk muda nyan, na sidroe aneuk muda nyan jatah meuninggai, kalau bahasa dia lagée nyoe. Nyoe kalau inoe sudah peugah, i Banda Aceh. Jatah aneuk muda nyan meuninggai di Labu Haji. Maka 8 jeuem teuk nyoe tajak ngon Honda, ngon moto. Ya kan? Di malaikat ka toe keuneuk ajai aneuk muda nyan meutrok di Labu Haji, ban kalon bak teumpat meuninggai hana. Na jadi kadang. Peu cancel kadang, oh. Nyoe hana. Tanyong lé malaikat Izrail bak Allah Taala, "Ya Allah, nyoe nyang keuneuk maté nyoe hana, ya Allah. Apa hana jadi, ya Allah?" Oh, kheun Allah Taala, jinoe jih ideh di Banda Aceh. Di samping Nabi Sulaiman. Cuba kajak keudeh, cuba tajak keudeh. Jak ju. Trok keunan aneuk muda cit bak binéh Nabi Sulaiman. Teungoh duduek binéh Nabi Sulaiman, slow dong aneuk muda nyan. Aju trok ju malaikat maut dari jiôh kalon ka teuh aneuk muda nyan. Ma malaikat maut tukang kalon, ya Allah ya Karim. Kalon aneuk muda nyan. Ya Rasul, nyan soe ya Rasul nyang kalon-kalon ateueh lôn sabe-sabe Rasul, rasa-rasa putôh bulée-bulée lôn, tuleueng-tuleueng lôn putôh, soe ya Rasul? Nabi Sulaiman pih timang cara jaweueb. Nyang keu nyan malaikat maut. Peubuet dikeunoe ya Rasul. Aku teupeue lom laju cabot nyawöng kah, aku teupeue. Padahai kon peuék seumangat di u. Cabot nyawöng kah kadang. Nyawöng lôn awai bite deh nyawöng kah. Di malaikat nyoe tukang. Tukang kalon malaikat maut. Tanyoe. Kalau lé tentera mantong aja kalau. Dibri tong mata tanyoe, geunyoe teuôt nyan. Hanjeuet tamumèt lé. Inong-inong tanyoe gadôh asai deuh galak. Bèk ngon tentera, inong tanyoe di rumoh teungoh hilap ibri mata, seso muka tanyoe. Pucat tanyoe. Tanyoe seubeutôi agama kon hai tameudakwa ngon inong. I kamoe ibu kon takot kamoe keu awak nyoe kon. Hana yo kamoe keu awak nyoe peusigon labin habéh. Tapi kon nyan, kamoe lakoe nyoe mantong meunyoe teukeudi dakwa ngon awak nyoe biasa kamoe baper, bawa perasaan. Itu aja bedanya, kan? Kita kan bawa perasaan biasanya. Meunyoe kamoe paké ngon inong, walaupun makanan mangat bak warong tak hana mangat kamoe pajoh. Kamoe ureueng pidato, kamoe ureueng dakwah, kalau lé mupake ngon inong, teutap lé peue-peue trok keunoe kamoe kheun, nyan tanda dong ah. Nyoe lo kanji, meulolo kanji ju. Teuma kon peulaén, ureueng ramé nyang deuh kon nyan, nini pelet nyang deuh. Cit nyang deuh. Hana paih pikiran nyoe. Nyoe cit nyoe. Dah. Dah kan? Lagèe nyan, baper kami bawa perasaan. Coba tanyong bak lakoe-lakoe nyoe. Kamoe beuo kamoe dakwa ngon awak nyoe keu bawa perasaan ah. Jép kupi hana mangat, tapajoh bu hana mangat. Beda ngon inong. Inong makin teugai mupake ngon lakoe, makin lé pajoh bu. Nyan teuma beda i. Maka cuba kalau inong-inong nyang teuga mupake, oh tumbon-tumbon awak. Makanya bapak-bapak ya inong pijuk-pijuk beuteuga mupake mangat tumbon, sayang. Makin teuga. Beda perasaan tanyoe. Walaupun seorang istri perempuan itu lemah lembut, tanyoe nyoe perkasa, kuat tanyoe agam. Tapi kalau di bidang nyoe bang, mau tidak mau, akui ataupun tidak, memang kalah kita dengan seorang perempuan adanya. Kalah tanyoe bang. Baper tanyoe, bawa perasaan. Hana mangat. Kon awak nyoe tong lôn lagèe nyan cit. Amar nyoe. Amar. Awak nyoe ka meuhop nyan hana lé. Sapeue kon. Tawo, peubuet nyan hana peue meuhop. Dah ya? Oh, batuk. Jadi, dipandang oleh malaikat. Keuneuk cabut nyawöng kah. Ya Rasul, lôn han maté, ya Rasul. Mam nyoe han maté, mam nyoe ka trok watèe maté, maté. Nyoe hana trok watèe maté, hana maté, nyoe maté, maté, tak maté. Ya Rasul, jinoe yue intat lôn bak angén u labu haji siat. Tak tik jih, jinoe ya Rasul. Jih cit, angén, na lôn tuan ya Rasulullah. Intat aneuk muda nyoe u labu haji siat. Jinoe ju, bubagaih trok biu. Wut ié tangan, wut keudeh u labu haji. Malaikat cit ka teuduek ideh. Lagèe nyan itôn dari ateueh angén, ai nyoe kau. Inan geucabot lé malaikat kucupup. Abéh. Inan geucabot. Mana Nabi Sulaiman jeuet peumeu'en-meu'en angén. Nyoe hana geujok bak tanyoe lé Allah Taala. Meunyoe geujok bak tanyoe carông peumeu'en angén, abéh gob. Nyang hana seunang tanyoe tahu ju angén. Angén dapu rumoh ih. Deh. Bak binéh kuaya deh peuduek. Inong tanyoe meunyoe carông meu'en angén, hana seulamat tanyoe bang. Yakin keu awak nyoe. Ban agak-agak meulaén dipeukalon biôk lakoe, angén, nyoe ho lôn macé. Cik ah, u Thailand mé. Meutumpôk keu lambok Thailand ni. Makai geujok keulebihan oleh Allah bak ureueng gleh-gleh até. Kon bak model-model tanyoe. Ha, model tanyoe. Tanyoe nyoe bang ijok nyoe inong carông magun ka jeuet na. Bèk lé tak peue lakèe. Nah ya. Osh, geukheun lé Nabi Nuh. Kai beudôh meuguncang gunong. I gata hôi lôn Nuh? Peue? Kayèe nyang na di Kufah ideh kamé keunoe siat. Kheun lé Ush watèe nyan, soe gata Nuh kajak peurintah-peurintah lôn? Sudah sekian ribu tahun saya hidup, belum ada orang yang berani memerintahkan saya. Nyoe bri raya lôn. Peurintah Allah bak lôn. Geuyue gata lé Allah Taala, yue cok kayèe lôn siat. Seungab ôn. Ban nyoe ngon Allah na gata. Jeuet lôn cok ôn, tapi lôn na syarat jeuet. Peue syarat jih? Nyang peurtama ôn, boh makanan keu lôn beutroe lôn. Sambil nyan ureueng, "Ya Allah, ya Karim," seb teunalih breueh. Ha. Lheueh nyan, nyang keudua ôn, nyang keudua Nuh mita inong keu lôn. Meunyoe makanan nyoe hana meupikeran dak Nabi Nuh. Meunyoe bak inong agak meupikeran lé. Pat tamita inong nyang bée jih, ya Allah, ya Karim. Bèk ilèe, oh, kutanyong bak Allah ilèe. Ya Allah, item ôt ilakèe syarat. Teuma bu makanan beuna keu jih, kemudian nyang keudua, inong beuna keu jih. Kiban ya Allah, peu-o ju Nuh. Peue jeuet ju? Kheun Nabi Nuh, jeuet. Nyan na geuteupeue peue eunteuk jeuet jih. Jeuet. Ka jeuet. Pakaian. Ideh di Kufah. Berangkat. Saboh riwayat peugah di Basrah. Berangkat Hud ke sana mengambil kayu. Di likot nyan Allah ilhamkan kepada Nabi Nuh watée nyan kon geuyue peugot apam lhée boh, apam, apam, apam. Kon na bak buleuen Rajab ka na peugot apam nyan. Apam lagée nyan, na peugot apam lagée nyan lhée boh. Geuyue bak rahmah. Rahmah nyoe meulintée daripada Nabi Nuh, peurumoh Sam. Aneuk Nabi Nuh lhée, Sam, Ham dan Yafus. Lagée nyan jih. Ya kan? Na aneuk Nabi Nuh ilée nyang lahé daripada Wal'ab bin Ajwil, peurumoh Nabi Nuh nyang keudua, nyang akhirnya masuk ke agama mereka dulu. Nyoe aneuk daripada Wal'ab, toh, yaitu Kan'an dan Balus. Kan'an ngon Balus. Nyoe tamong bak agama balek, bak agama sot i, agama mak i. Nyang ka agama nyang cerita dalam Quran nyang Kan'an, mak aneuk daripada Balus, aneuk daripada Wal'ab, Wal'ab bin Ajwil. Geuh nyan. Binti Ajwil kon, binti Ajwil. Silap ibu tu. Adik, bak Rahmah yue peugöt. Rahmah, na lôn tuan ayah, ka peugöt apam lhée boh. Gét. Nyoe bak tanyoe apam, ruti, ruti. Kon ruti cane, ruti. Di ka jeuet, peugöt apam lhée boh, ka jeuet. Kemudian nyoe nyang 40 droe bunoe geupakat lé Nabi Nuh jak peuet gunong, lagée nyang geuyue lé Allah Taala. Kupi ka lheueh dari dalam nyoe. Geupeuet gunong, peuet gunong lagée beuntuk ureuëng inong. Geuyue tipék daging-daging bak gunong nyan lé Allah Taala. Ngon nyan keuh teunyata Allah kaburkan mata Hud seolah-olah gunong, gunong, gunong bah. Batée. Tapi bak mata Hud eunteuk ka cerita. Nyoe na umu panjang tanyoe, beuoh cit tanyoe bidang nyan. Lagée nyan. Ye, Hud nyan mita kayée weh. Peugah lé Nabi Nuh, "Yang paling besar kayu yang menjulang tinggi itulah kayu kami, Aus." Oke, kheun lé Hud, beurangkat Hud keunan. Baik kalon nyang na bak kayée cit Hud itibak inan. Toh nyang rayeuk bak kayée. Hana. Ya hana. Nyang na nyang keu Hud itibak. Nyoe kada. Alah, nyoe nyang rayeuk nyoe ju tacok ilée. Nyang keu lagée nyoe ju mé. Slow dah. Nyang rab bi meuseugit am nyoe bebe nyoe. Trok keudeh bak Nabi Nuh. Nyoe na. Oh, oh. Pak ku peuduek. Deh teuh bukét, deh teuh puncak gunong jih peuduek. Nabi Nuh geupeuduek teuh puncak gunong ju. Bék enteuk lé peuduek inan, peuék lam keudeh. Ka gunong peuék. Na teuradu deh nyoe. Krim cit hana watée nyan. Oke, peuduek watée nyan, ipupah di teumpat peuduek, ipupah, ipeulapang, ipeuduek. Ka lheueh ipeuduek inan. Kayée ka lheueh ikheun lé Nabi lé Us. Ata lôn bat. Bu bat. Geupeuteubiet lé Nabi Nuh apam lhée boh. Nyoe makanan gata, Us. Meuikem nyoe, Us. Lheueh ikem peue ipeugah bak Us? Nuh. Igata sidroe rasul, igata sidroe nabi, tapi kau tak menepati janjimu. Peue janji lôn gata, Us? Janji gata tapeutroe lôn, nyoe keuh ngon nyoe kupeutroe kah. Meunyoe bék nyoe kapeutroe, bék lam pruet lam ruweueng gigoe lôn habéh. Geucok ruti lé Nabi Nuh, nyoe peurintah Allah. Geucok ruti geupeuék dua, siblah. Apam siblah, geupeuék dua, "Bismillahirrahmanirrahim." Us, nyoe tuléh, nyoe pajoh. Baca "Bismillahirrahmanirrahim." Lagée nyan ipeuduek lé Ut, lam babah baca bismillah, ruti, gumbong jok ruti nyan, gumbong. Tingak awak nyoe lagée pajoh beureuné sagai. Biôk tapajoh di tapoh, buk, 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 itu tu. Meuangén. Raya pruet Ut watée nyan. Saboh-saboh napah Ut. Ikheun tigo. Lagée nyan meugeureuek. Rubah bak kayée. Geureuek Ut. Cok siblah Nabi Nuh, nyoe Ut siblah teuk. Amphon Nuh, amphon han. Siblah teuk adé. Dah, ka siblah teuk adé. Ka jeuet nyoe ka meumada, nyoe ka meumada, siblah ka meumada, lam nyoe ka meumada. Inong lôn pat. Inong kah Ut di likot gunong nyan, cit kana inan ipreh kah. Jadi diselangi lé gunong, di likot gunong nyan keuh ipeuet. Ipeuet gunong nyan, ipeuet. Muat biôk-biôk, iluem-iluem, biôk-biôk, lagée tanyoe cit. Iluem, biôk-biôk. Iluem kalon. Ban dikalon ternyata ketika itu dengan kudrah dan iradah Allah, Allah nampakkan kepada Us bahwa itu wanita benaran. Na idong Ut. Diteurajée papa bak kayée idéh. Ipike iplueng, bapak iplueng gunong. Oh, kira jih meunyoe ureuëng ka lam pikeran jih inong-inong ternyata buta matanya daripada inong beukon inong. Maka ramé keu ureuëng-ureuëng jeuet keu LGBT. Nyan kira. Minta maaf ibu bapak ya. Lagée nyan trok uet bak gunong nyan, roh sperma uet bak gunong nyan, ngon sperma uet inilah menjadi Ya'juj dan Ma'juj. Lagée nyan. Itu satu riwayat lagée nyan geupeugah. Meunyoe na riwayat laén, alhamdulillah. Nyang ék na ilée. Di kan? Mana inong? Tadi kon kana kayée bunoe, plah ju, plah ju, plah ju, plah ju. Kemudian ka lheueh plah mandum 40 tahun bikin perahu. Lheueh bikin perahu 40 tahun, hana geutu'oh. Watée nyan saboh riwayat peugah Allah geuyue peutron dada manok watée nyan bak malaikat Jibril. Seperti dada ayam itu di surga, noh nyoe lagée nyoe boh kapai noh. Dada manok apa lagée kapai? Dada manok, cuman tamah iku, tamah nyoe geuboh keu watée nyan kapai. Watée nyan ibu bapak malaikat Jibril arsiteknya, Nabi Nuh dan para pengikutnya ketika itu bertukang meukeureuja-meukeureuja, yang pada akhirnya siaplah kapal Nabi Nuh dengan peuet boh tameh yang terukir nama Umar, Utsman, Ali dan Abu Bakar. Nyoe perintah Allah. Nuh, tulis nama kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Umar, Utsman, Ali dan Abu Bakar. Keupeue nyan ya Rasulullah? Tak akan sempurna pelayaranmu kalau nama itu tak kau tulis di kapalmu. Maka trok jinoe bak ureuëng peugöt kapai na ipeugöt ata nyan. Nyan, nyoe bak ureuëng peugöt kapai dong ah. Dan nyoe nyang ék-ék kapai hana payah tapeugöt lé bak kapai goe. Tép ék dong. Kecuali kapai-kapai nak iblah jih kadang oh hana. Kapai-kapai mita ungkot, kapai-kapai kayée ya. Jadi ka, dah mau. Pun ka siap. Ka siap kapai. Kemudian Nabi Nuh ikut ketika itu minta izin kepada Allah jak melakukan haji ke Baitullah. Geuizinkan lé Allah Taala. Pengikut Nabi Nuh 40 inong, 40 agam tinggai tukang jaga kapai. Nyang banci keu Nabi Nuh watée nyan saboh kota. Nyan lawan, han teu adé awak nyoe. Adi na nyang ék keudeh, itam lé awak nyoe, bék peureuloh kapai kamoe, bék peureuloh. Nyoe teuk nyoe kah tam kon kapai reuloh, awak kah reuloh sigoe jeuet. Payah geusé awak nyoe ho laén. Kalon, meudoa-doa bak Allah supaya Nuh cepat kembali. Ipeuudeb apui watée nyan bak kapai Nabi Nuh, han item udeb. Ipeuudeb apui han item udeb, minyeuk tanoh iroh jeuet keu ie. Sering-sering, sering-sering lôn lom. Sering-sering, sering-sering lôn lom. Ujong buet woe. Oh, teuga sihi Nuh ikheun. Padahai Allah yang menjaga. Hana iteupeue peugöt lé bang supaya kapai nyan bék jadeh. Minta maaf kak, agak kuto bang kakak ibu tuan ban bandum. Ijak tuh. Ék keunan. Pengumuman ada yang kicik. Kicik pengumuman, kau kicik inoe, kicik inan. Pengumuman bandum bak ureuëng gampông soe nyang sakét pruet bék WC rumoh, WC keudeh peuet. Tapeusigoe ju ideh. Artinya ureuëng gampông cit taat that, pati dai, diék keudeh mandum. Ék-ék siuroe dua uroe lhée uroe, na nyang pajoh boh puték nyan, toh pajoh mangat le teubiet. Na nyang pokok macam-macam model inan. Awak umat Nabi Nuh cuman meunengok putus harapan, "Ya Allah, hana harapan lé kamoe seulamat." Rab peunoh. Rab peunoh duek na ramé. Di gampông nyan na sidroe ureuëng, minta maaf, minta maaf, minta maaf, ka membuka aib. Tapi nyoe sejarah nyan mantong muka. Na ureuëng buta sidroe, hana deuh keumalon. Gobnyan pih reuncana keunan jih. Ka lagée nyan, lagée nyan cit reuncana. Mangkon, ah, ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Meunyoe inoe nyang mangat ka, ah, ma, oh, ya, lagée nyan ka. Tapi nyan, ika nyan buta. Ilakée jak ngon gob, gob hai teumé. Kamé lôn, kamé lôn, lôn, oh, ci inan bigoe. Hana soe teumé. Yang pada akhirnya, geucok tungkat geujak biôk-biôk, geujak biôk kong ka lapang jalan ka ramé ureuëng jak. Geujak trok akhirnya bak kapai Nabi Nuh. Geuék biôk-biôk, geuék biôk-biôk, watée teungoh, minta maaf, geusuet siluweue teungoh geutunggeng inan, meusireuk. Geulubum keudeh. Lah mak, la ilaha illallah. Meunyoe taingat luwat tanyoe, meulapoh-lapoh hai lagée nyan. Imeulangu hana ituho, hana ituho. Imeulangu akhé jih teumat binéh kapai. Roh itarek nafah watée. Lagée nyan dikalon watée ka teubuka mata deuh ikalon langét. Puléh buta mata. Nyang kon nyan lé tinggai ha, ka tirong kalon nyoe. Nyan diingat di. Lagée nyan teuhi keumalon, na iteumeusok ilu. Jiplueng u gampông jak peugah, kira jih nyang lam kapai Nabi Nuh jeuet keu ubat. Lôn mantong nyang roh keunan puléh. Awak nyoe hana peucaya, akhé jih kan jak tes. Ureuëng lumpuh icok biôh itilik puléh. Ureueng kalu, ureueng bisu hana jeuet peugah haba, cilét lidah peuduek biôk nyan. Bisa peugah haba, nyoe dub geupeugöt lé Allah Taala. Bèk lalée watée nyan bah. Ayo, ureueng gampông watée nyan meu'en pageue kapai Nabi Nuh hana jitamong lé ureueng laén. Cok ubat inan, meujeureugen-jeureugen cok ubat. Kubloe lam trok Aqua binéh jalan, maribu 5.000. Oh ya Allah ya Karim. Kan? Na nyang peuék drom keudeh, na nyang peuék jeureugen, na nyang peuék tima, cok mandum-mandum. Kemudian pakai ekspor, impor-impor jih. Ya kan? Dari tetangga sebelah sudah mendengar bahwa itu menjadi obat. Bèk lalée teuma awak jak keunoe, meuagen teuma inan lom. Agen, agen, oh. Agen ubat ya. Akhirnya ibu bapak ya, tak sampai berselang 3 bulan ketika itu bersih, klik. Ternyata peminat masih ada. Gohlom habéh puléh peunyakét padahai, tapi ubat ka habéh. Akhirnya cok keusimpulan ureueng gampông, jak rhah kapai Nabi Nuh. Ie nyan mantong cok. Cok sikat rhah, cok ie nyan teun beutôi. Pokok jih nyan tong takada bée tong. Gleh beureusi. Awak umat Nabi Nuh kan, hana beurani cok nyang keu ubat. Nyoe tacok lé that tamé nyoe awak. Nyoe hana tacok tanyoe ureueng mati cit. Nyan untông. Nyoe ka biasa kali nyan. Akhé jih ibu bapak sabar-sabarlah umat Nabi Nuh. Ternyata Allah yang menolong mereka ketika itu. Nyoe pun melalui pertolongan Allah. Cuma geupeuduek lé Allah santiang biôk. Bak dabeue nyan. Jadi ka, woe Nabi Nuh meungadu umat Nabi Nuh, "Ya Rasul, meunyoe seandai jih keu ya Rasul kon hana geutulông lé Allah, hana leupah tajak ya Rasul. Pakon? Bunoe. Bée meuhapak bak saboh alam. Mandum keudeh ék meutalo awak." Jadi, alhamdulillah, peue nyang na itoh lé awak jeuet keu ubat ka habéh ikot lom. Jadi jinoe kiban? Beureusi. Hana lé, hana lé. Glé. Oh, glé, glé. Oh, nyoe ka teulat, oh. Kan? Glé, glé. Oi, pada akhirnya ibu bapak, bertepatan bak watée nyan, keuneuk geupeutron banjir lé Allah Taala, nyoe banjir laknat, ternyata bukan banjir musibah. Ya. Geukheun lé Allah Taala watée nyan bak Nabi Nuh, "Nuh, pertama sekali tanda banjir akan datang kepadamu dan umatmu, Nuh, nyoe phon diteubiet ié rot silungkée rahmat." Ingat, boh, rot silungkée rahmat. Peugah bak rahmat, kalau kamu dah diteubiet ié rot silungkée rahmat, yue meulapor bak gata, peuék bandum pasukan dan umat-umat gata lam kapai. Gét, ya Allah. Bak saboh masa ibu bapak tuan ban bandum, Rahmah teungoh geutagun ruti watée nyan, diteubiet meubok-bok ié rot silungkée, geulapor bak ayah, "Ayah, ka diteubiet ié rot silungkée." "Neuk, bék kajak cok lé ruti meutuwah, beurangkat kah lam kapai." Dong Nabi Nuh bak kapai watée nyan, kemudian boh peungumuman keupada umat ulôn ban bandum, laknat Allah sudah mulai sampai, maka mandum awak nyoe tamong dalam kapai. Watée nyan ibu tamong lam kapai, hana bumoe nyang digilo lé manusia keucuali jeuet keu mata ié watée nyan. Peue bala lagée nyan? Peue ujian? Soe mantong nyang plueng nyang gilo tanoh, ilikot igilo nyan teutap iteubiet ié. Dari langét itron ié, dari lam bumoe ipeuteubiet ié. Tamong mandum sipasang-sipasang sapeue, kemudian makhluk-makhluk nyang po-po tamong mandum. Teumasuk Iblih, bang. Itakot tinggai di luwa ibu, itamong u dalam. Iblih itakot. Iblih. Kau ureueng takot-takot gak, bang? Tapi watée nyan jih itakot. Itakot. Ayo. Nyang keuneulheueh ék watée nyan dalam kapai Nabi Nuh hai kon nyan keuleudai. Turi keuleudai, keuleudai, keuleudai. Ai keuleudai ha. Angkeu keuleudai. Di Arab idéh na, lôn hantom kukalon cit lom. Singoh ka takalon. Nyoe leupah nyoe u Arab. Nah, ya. Keuleudai. Pakon teulat itamong karena imat ikui lé Iblih. Oh, tarék di dalam keuleudai raimo, na raimo keuleudai. Raimo keuleudai, tapi keutakwa na leupah ék. Iék lewat itarék lé ku, ikeu ni itarék, itarék lé, ya Allah, Tuhan na seulamat, dong kadang, ya Allah, Tuhan na seulamat, dong kadang, ikeu ni. Rara tu pintoe itarék lé Iblih dari bak nyoe meupeue-peue keudeh u yup lom. Kheun lé Nabi Nuh dari ateueh, "Keuleudai, oh ka ék pan?" "Oh ku ék ya Rasulullah, tapi meuseureuk sabe," ikeu ni, ék lom, seureuk lom, itarék lom, seureuk lom. Akhé buet ikheun lé Nabi Nuh, "Ya mal'un, wahai yang terkutuk, masuk ke dalam." Watée geupeugah lé Nabi Nuh yang terkutuk, geupeuleueh. Ipeuleueh lé Iblih iku, iku keuleudai, leupah keuleudai, ngon-ngon Iblih u dalam. Tôp pintoe lé Nabi Nuh, lé masyarakat watée nyan. Jadi ka lé umat Nabi Nuh, Nabi Nuh ka jak kontrol umat, jak kontrol watée binatang uyueb. Trok uyueb geukan lôn, bak sagoe ka na Iblih nan teuduek, ileum brek-brek keu mata Iblih nan. Kheun lé Nabi Nuh, "Kah Blih!" Oh. Teubiet. "Ya Rasul, bék yue teubiet lôn uroe nyoe." "Soe peuidin kah tamong keunoe?" "Rasul yue keunoe." Watée tamong keuleudai nyoe, ya mal'un hai teukutuk, tamong lam donya hana nyang teukutuk seulaén lôn. Mangka lôn kutamong keunoe. Iblih teubiet. "Rasul, peuidin lôn duek inoe, ya Rasulullah. Lôn takot meunyoe lôn di luwa han seulamat. Nyoe banjir, nyoe banjir laknat. Ureuëng-ureuëng nyang mungkar keupada gata akan habéh hana sisa uroe nyoe. Peuidin lôn tinggai inoe, ya Rasul, peuidin lôn." Kheun lé Nabi Nuh, "Jeuet, tapi bak karu-karu awak nyoe, boh. Kah burék akai kah, boh. Nyoe bék ka daya-daya awak nyoe." "Hana, ya Rasul. Seulama banjir nyoe Rasul kon cuti lôn. Cuti, cuti." Iblih, ngon Iblih dah meujanji. Kon 17 boh ikui. Ya kan? Kon na ngon-ngon tanyoe singoh beungoh kubayeue, singoh kubayeue, teutap kubayeue, singoh kubayeue. Tajak singoh meuna tan rumoh. Iblih nyang lagée nyan. Hana, ikaru jih, iganggu jih. Hana trép lam kapai ka meulangue-langue, ka mulai meu'ah jih. Nyang pui ganggu asée lé. Ka lheueh geupeuingat lé Nabi Nuh nyoe awak kah bék tutoh aneuëk, boh. Nyoe kapai ubit, meunyoe awak nyoe toh aneuëk enteuk sineuk neuk sapo enteuk meutamah dua kali lipat. Meutamah dua kali lipat han seulamat tanyoe, nyoe banjir trép. Aku datang laén teun-teun toh, nama aneuëk. Asée. Asée ya ke. Kheun lé Iblih bak asée aju. Atau teupeu lam teupot nanti gogo. Makanya lam teupot nyang keu lagée asée ya. Makanya tanyoe bang watée lam teupot dua-dua ngon inong ajuan berarti bang lagée asée ya. Iblih juga aju, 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 aju. Sebab nyang phon didaya lé Iblih untuk lagée nyan asée. Nyoe ulôn peugah keu awak nyoe. Ulôn peugah keu awak nyoe, na keu awak nyoe. Oi lagée nyan gilée. Tu bék nyoe peuiek bak TikTok tu, lôn jiancu tu. Oh, awak nyoe cit awak galak dah awak nyoe. Meukai peugah keu lôn lé peue-peue deuek kem keu awak nyan. Siap. Dah lah ya, ka nyan. Bio tu oh. Mau minyak tu, minta woe ju. Tu banjir tu, woe dah nyoe. Nyoe teungoh banjir. Dah. Toh nyoe. Asée nyoe kan? Asée. Padit-padit goi peubuet lé asée watée nyan, gadu lé mi, gadu lé mi bak Nabi Nuh. Tapi asée hai jimeungakui. Maté hai jimeungaku. Telepon dipeugah lé asée, "Ya Rasulullah, di asée kai mubuet." Buet teh, oh. Oh, ya. Oh, kan? Bak beudôh lôn aneh. Ék mungkin lôn, ya Rasulullah, cuba Rasul kalon lôn. Cuba Rasul kalon lôn. Ék mungkin lôn tukang peubuet lagée nyoe keuadaan wajah lôn. Asée, carông that drama asée. Ya kan? Watée keunong keuneuk daging ai sadeue, keukeung ai jilek lidah sigoe-goe, weueh takalon. Lagée nyoe keuadaan lôn Rasul, ék mungkin nyan lôn peubuet Rasul. Padahai ka lhée goe, ka buet nyan. Dah nyoe, kon nyan peureulée dah nyoe. Ayo. Beulangu, langu, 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 sehingga 6 buleuen ibu bapak, 3 buleuen dalam kapai watée nyan. Ma binatang kon hana duek bak WC. WC binatang kon pat galak até. Akhé gajah akhé inan lam kapai nyoe, itu jeubak meurumpok nan, kadang hana iteupeue, hana iteupeue nyan. Meuruwa yum am nyoe paih dah nyan ka keu meutanom meuruwa. 6 buleuen, ha, lam kapai. Miet. Akhé jih ibu bapak meungadu binatang nyang na i barôh bak Rasul Nabi Nuh. "Ya Rasul, iyup ideh ya Rasul hancô dak ka. Tatarek nafah seungkak dada nyoe. Tapeuleueh nafah, Allahu, cit ka hai taceuet lé, meutamon." Ban geucék lé Nabi Nuh, "Mak, ka punoh." Main binatang ni na. Gajah, wék-wék ikut, wék ikut gulubum lé sikrek ikut. Ayo, akhé jih ibu bapak geutron keu Nabi Nuh. Nabi Nuh meulakée bak Allah Taala, bak watée nyan Allah geukheun bak Nabi Nuh, nyang hana lam kapai Nabi Nuh watée nyan silap nyan na mandum. Nyang hana lam kapai Nabi Nuh bui ngon tikoh. Nyan nyang hana. Man pane cit bui ngon tikoh atu bu, enteuk tapiké ya. Pokok jih na ilée. Ya Allah, nyoe ibu ka peunoh mandum, ya Allah, awak nyoe ka mengeluh kiban cara, ya Allah. Geukheun lé Allah Taala, "Noh turun kau ke bawah, pegang ekor gajah." Mat iku gajah. Lagèe nyoe mat iku gajah, lagèe nyoe mat iku gajah. Lagèe nyoe. Lagèe nyoe, lagèe nyoe. Manyang, manyang gajah, manyang. Ka lheueh lôn mat, ya Allah, sumput u barôh. Geusumput u barôh lagèe nyoe. Ngon izin Allah, geulubong geusumput. Lagèe nyan geusumput rot bui dua boh. Geulubong, geulubong, geutumbon-tumbon bui. Rot iku gajah rot bui. Keujeuet cit Nabi Nuh laén dak binatang hantom takajah. Bui. Bui. Di bui nyan ban rot na idong, dipajoh, minta maaf, najis mandum meucupak-cupak babah ipajoh. Papu-papu, makanya adik-adik lôn pajoh bui meucupak-cupak. Sebab nyang meucupak dua, meunyoe kon bui. Dua lalu punya. Nyo, nyo. Pajoh ju meucupak-cupak, ipajoh, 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 pajoh ju. Na padit uroe ipajoh karak glé, karak glé. Oh, teugai teumajoh. Karak glé. Teungoh dipajoh ibu bapak na saboh sagoe teungoh ipajoh. Aléh soe po mungken santiang dak bèe. Dipeutoe idong bui, beureusen bui. Bui beureusen. Teupinyah ikheun sigoe. Lagèe nyan beureusen diteubiet keu rot idong bui tikoh dua boh. Inan keuh phon tikoh, maka tikoh hak sama lagèe bui, sabab tikoh dari bui. Na patéh? Jot drop bui, drop tikoh mat lagèe nyoe. Jot teh, ha? Mata meh. Jot teh. Drop pakon hak sama? Tikoh dari bui. Bui, bui dari iku gajah. Iku gajah, iku gajah ka pasti dari gajah, hana mungkin dari ringuang. Sebab iku ipeunan iku gajah. Iku gajah dari gajah. Gajah, gajah dari nèk gajah. Mak gajah, mak gajah dari nèk gajah, nèk gajah dari nèk gajah lom. Nèk gajah dari nèk gajah lom, nèk gajah dari nèk gajah lom, nèk gajah dari, pokoknya dari gajah. Jadi tikoh lah kong kan. Dikurek bintéh kapai nyan, jikirai pengkhianat cit kana jih. Walaupun hana laba keu jih, nyang pokok jih gob bri nyan cit na jih ha. Kon lam kawan binatang mantong. Lam kawan tanyoe manusia cit na jih. Ijih laba keu jih cit hana, pokok jih gob nan di nyan ka jeuet lah. Pengkhianat. Ikurek bintéh nyoe, ikurek bintéh nyoe, ikurek. Tikoh nyang meunoe, ikurek, ikurek, ikurek. Cit gatai dong gigoe. Ka putut kapai meulapor bak Nabi Nuh, "Ya Rasulullah, tikoh ya Rasulullah." Tikoh peue? Tikoh. Pakon tikoh? Ikurek bintéh. Binatang peue teuma kurek-kurek bintéh ha? Engkeu tikoh. Bui beureusen teubiet jih. Kurek-kurek. Nabi Nuh kon turi mandum keu binatang watèe nyan. Kucing! Nyoe kamoe ya Rasulullah. Pakat inong kah? Tikoh urusan kah? Gèt ya Rasulullah. Ilét tikoh lé mi watèe nyan, hai teumeutarek nafah tikoh. Disebeng timi ti hana idong. Tuhan bi teuma keukuatan mi watèe nyan. Sebeng-sebeng tikoh lagèe nyan iteumé tikoh iteugon bak aleue ngon blah wie, iteupuak ngon blah nyoe. Pinyang, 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 tam keunoe tikoh. Hana utak kah? Kah pike nyoe busok kapai tamong ikah dong maté ngon kamoe keumah ka teupeugah. Biang itu tu. Iji buet sipupu buet tapubuet payah ka pike je. Dam itu tu. Mulai dari sinoe keu tikoh nyan, tikoh nyan musoh ngon mi. Mi muayang tikoh nyawöng bak ujong idong. Mi hantom talo ngon tikoh, teutap talo tikoh. Nyang na talo mi ngon tikoh nyang keuh bak filem Tom and Jerry. Nyang keuh nyan, nyan jra dak tikoh beulaku lé mi. Oh, oh jra. Hai kan? Teusuet-teusuet mata mi beulaku tikoh. Tapi nyang keuh filem. Tanyoe ék tanonton, dup tateupeue peungeut tanonton. Tateupeue peungeut tanyoe hana mungkin. Beh nan tikoh, beh nyan mi. Tapi ék cit. Aneuk nyan, nyan cit tajok. Ka kalon, ka kalon, ka kalon lé. Oh, peue awak nyoe lé? Kalau Nabi tengok. Cocok dah cerita dong. Di pelajaran-pelajaran kan. Jadi kai bapak ya. Jadi, alah, tapeugah ju banjir ka habéh, 6 buleuen lam kapai watée nyan, Allah utuslah ketika itu, Allah geuutus keu watée nyan Marapati untuk kalon u luwa. Yang akhirnya ibu bapak dong keu Marapati watée nyan seuteuntang pada teumpat Ka'bah sekarang. Leuhop watée nyan mirah kakak ibu, mirah ngon darah. Leuhop. Watée nyan dong keu Marapati, jak keu gaki Marapati ditamong dalam leuhop nyan ék teuôt. Mirah leuhop, woe bak Nabi Allah Nuh. "Nuh, ya Rasulullah, lagée nyoe ka keuadaan di luwa." Inoe geuteupeue lé Nabi Nuh bahwa banjir ka trôh tinggai leuhop. Geumeudoa keu watée nyan Nabi Nuh bak Allah, "Ya Allah, jadikanlah leuhop bak gaki Marapati nyoe, ya Allah, sebagai tanda bahwa dia pernah membantu Rasul-Mu, pernah geubantu Nabi gata, ya Allah, ya Tuhanku." Maka leuhop nyang mirah nyan beurubah jeuet keu gaki Marapati. Maka gaki Marapati nyan mirah, bang. Kakak ibu. Mirah gaki Marapati. Ha, geuh nyan. Ha, kalau na Marapati gaki itam nyan laén na. Sebab dasar Marapati tak mirah. Ha, geuh nyan. Jadi geumeudoa lom Nabi Nuh watée nyan, "Ya Allah, ya Tuhanku, jadikanlah merpati ini binatang yang paling disayang oleh manusia. Neupeujeuet Marapati nyoe beulé keuturonan di lam donya, ya Allah." Maka Marapati sayang tanyoe. Sayang tanyoe keu Marapati hana meusampé, bang. Dak banci tanyoe hana meujan ngon Marapati. Pakon? Takeuneuk mat han tateumé, takeuneuk peujiôh jih diputôh. Jinak-jinak merpati. Nah, ya, dekat kita dia lari. Ha, nah, putôh tanyoe, gitu. Ampun, putôh tanyoe. Tazok han tateumé nyang keu Marapati. Kemudian tapeugah umpung lagak-lagak, lagak ramé Marapati. Daerah tanyoe nyang kureueng Marapati, sabab ureueng iteumé Marapati, Marapati pajoh ureueng. Marapati, Marapati si. Mah hanjeuet teungku, kon hanjeuet, bék keutrok bak Marapati dah. Hana teuma bui, keu bak aneuk ka trok Marapati dua boh. Acuh nyan tu. Kan laén-laén. Ya kan? Daerah-daerah Arab nyan peugah lewat nyan le Marapati. Ada nyoe hawai kalau Marapati. Cing gereja le. Nah ya, tahu bak sot lah. Kemudian turunlah ketika itu Nabi Nuh, geubuka pintu. Lagée nyan geubuka pintu, kon na mata uroe. Jih 6 buleuen ka 5 buleuen leubeh kureueng lam seupôt. Meunan tateubiet mata uroe deuh, meusalala teuh bandum. Seulala. Bahasa Indonesia seulala apa? Nyan keuh, salala keuh. Ka hana iji peuke mata gob lom. Iji ka hana teupeue tanyoe tadeungoe toh. Ya, ya, ya. Mengadu awak nyan mandum bak Nabi Nuh, "Ya Rasulullah, kami tak bisa menengok alam, ya Rasulullah. Mata kami seperti buta." Oh, tanyong. Nabi Nuh hana cit bisa keumalon. Tangannya geumeudoa, "Ya Allah, bagaimana caranya, ya Allah, ya Tuhanku?" Sebab nabi-nabi dilée ibu bapak mengadu tetap bak Allah Taala, hana bak ureueng laén. Beliau wakil daripada Allah, utusan daripada Allah. Watée nyan kheun keu Allah Taala, "Boh ceulak." Maka geuyue boh keu ceulak pakai kayu ismit. Maka tanyoe bang, rot dalil nyoe bang, nyoe rot cerita nyoe, tafaul keunoe. Jeuet tanyoe boh ceulak bak uroe Asyura. Keupeue? Agar terang penglihatan mata kita. Tapi boh ceulak jih kon inoe. Inoe, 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 inoe. Nyang peue na lagée awak nyoe boh-boh inoe, apa nan nyan? Asedo, peue nan? Pokoknya keu nyan. Buka geunoe. Hai lah. Lagée nyan jih. Pakai kayu ismit. Kayu ismit apa teungku? Kayu ceulak nyang na di Arab. Mangka moh hana teungku, peugah adang-adang ah. Laén pih hana. Nyoe na kayu ismit, kayu ismit ah. Nah ya. Ka ya. Kemudian baru geupeusapat watée nyan. Watée thon nyan keuh geupeurintahkan lé Nabi Nuh. Nyan bak uroe Asyura. Geupeurintahkan Nabi Nuh bak manusia watée nyan, "Wahai umat-umat lôn ban bandum, nyoe awak nyoe makanan awak nyoe, mé keunoe mandum, mé keunoe mandum, mé keunoe mandum. Tamasak sama-sama." Umat Nabi Nuh nyoe keuh nyoe geujok lé Allah Taala, ibu-ibu bapak, hana kikir kepada harta. Semua milik mereka dikumpulkan dengan Nabi Nuh. Hana nyang menyimpan. Hana teuingat, "Ih, nyoe tu nyoe kusimpan keunan mandum malam tu, peurumoh kupajoh lom aneuk lôn." Hana. Tapajoh sama-sama, enteuk sama-sama tateun. Nyoe na sama tapajoh, hana sama-sama tateun. Nyan sifeuet nyang geutitip bak umat Nabi Nuh lé Allah Taala watée nyan. Tapi sayang, umat Nabi Nuh tak bertahan lama. Beberapa hari setelah selangnya banjir berhenti, umat Nabi Nuh meninggai mandum watée nyan, geutinggai keu Nabi Nuh ngon keuluwarga Nabi Nuh. Sapat, sapat, sapat mandum. Sapat, kalau Nabi Nuh biu, nyoe nyang preh ramé. Gajah teuadé, keu kalon ina kadang apa hana. Meuruwa lagée nyan cit kalon-kalon. Preh, malaén pun tapajoh watée nyan, "Ya Allah, ya Karim, leuhok ban saboh alam, ah." Bak watée nyoe keu ibu bapak tuan ban bandum diperintahkan lé Nabi Nuh kalon lagée nyoe, bandum uroe nyoe manusia, binatang puasa. Nyoe keuh nyoe puasa phon lam donya setelah banjir bandang. Puasa mandum. Uleue. Kamoe binatang puasa cit. Puasa. Puasa, puasa keuh, puasa. Meukarat that ulèe lam puasa. Lheueh geuwot kanji lé Nabi Nuh, kanji Asyura nyan, ibu bapak, saboh riwayat peugah, na peundapat ulama peugah 40 macam kacang-kacangan. Na nyang peugah tujoh macam. Na nyang peugah tujoh, na nyang peugah 40. Maknanya nyang toh tacok teungku, tacok bandua tu deh. Bandua beutôi, tanyoe pih hana inan watèe nyan. Meunyoe na tanyoe mangat tabileueng. Tanyoe bèk jahé, jahé murakab, ata gob hana patéh, tanyoe tan. Cok bandua tu deh. Peugah tujoh pih oh, nyang 40 pih oh. Di ka, geuaduk. Lheueh geuaduk geupinah lé Nabi Nuh, untuk lheueh pi pajoh. Lheueh meubuka puasa, uleue lan. Uleue lan han jeuet deuk kira, keunoe lambung uleue lan, ha. Lambung. Balik-balik uleue lan. Poh 10 beungoh ka itanyong bak Nabi Nuh. Ya Rasul, trép dong meubuka, ya Rasul. Nyang pat mata uroe tu. Golom keudeh lom. Peugah lé Nabi Nuh, ka ilôk mata uroe blah deh enteuk, baru jeuet muka. Mak trép dak geuntong oh. Poh 4 itanyong lé lom, ka leumoh uleue lan. Han jeuet imumèt lé, kira meunyoe deuk ata keunoe lambung oh brat. Maka nyang puasa-puasa, hana-hana puasa, nyang keu lagèe uleue lan na kadang, ha. Ya kan? Lagèe nyan meubuka puasa uleue lan na ék ijak lom teumpat meubuka, ék ijak lé. Teu adé keu laleuh ho mak. Ya, intat keunan. Hana ék jeuet lé kanji, tapi walau lagèe nyan bang, uleue lan keuh watèe nyan trok puasa. Uleue lan, binatang trok puasa watèe nyan. Tanyoe buleuen Ramadhan, ureueng manusia hana trok puasa, mangkon leubeh uleue lan ngon tanyoe. Makanya nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum nyoe buleuen Ramadhan ukeue nyoe teungoh puasa beupunoe. Meunyoe teukeudi rak-rak tameubuka, beuteuingat tanyoe gèt, ma uleue lan ngon lôn gèt bèk, lagèe nyan. Beuteuingat tanyoe keunan. Ibu bapak tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, berbukalah puasa ketika itu sama-sama di sana, makan keu kanji Asyura. Nyoe nyang geupeugöt lé nèk-nèk tanyoe dilèe. Puasa tanyoe di hari Asyura, 10 Muharram. Kemudian kita berbuka sama-sama di masjid ketika itu ngon kanji Asyura. Ibu bapak tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe mungkin nyoe nyang meutanyoe cuplikan kecil tentang fadilah-fadilah dan cerita sejarah yang terjadi pada hari Asyura. Mudah-mudahan tanyoe tak akan lupa, tak akan pernah lupa kepada hari-hari besar Islam. Yang mungkin ibu bapak 2 jam lebih kurang lôn tuan dong dikeue bapak ibu kadang silap lôn peugah haba tupèh até, sijeuem siteungoh leubeh ka lôn tuan dong kadang silap.